นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะអង្គខ្ញុំទូព្រះបង្គំខ្ញុំកណាអាត្មាភាពទាំងពីរព្រះអង្គសូមក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះគុណព្រះរតនត្រ័យកាលទាំង3មួយគឺព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងមួយអលើទូព្រះបង្គំខ្ញុំកណាអាត្មាភាពសូមក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះសម្តេចព្រះសង្ឃនិរិទ្ធសម្តេចព្រះសង្ឃនិយុត្តសម្តេចព្រះសង្ឃនិយុត្តរងព្រមទាំងព្រះមន្ត្រីស្រង់គ្រប់ឋានានុក្រមទាំងអស់ដែលមានព្រះវត្តមាននិងវត្តមាននៅក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលក៏ស្មួយអលើទីក៏សូមធ្វើគិរវៈចំពោះព្រះករណាជាម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គជាព្រះថេរានុភិរៈរវៈខុសដែលបាននិងនិមន្តតាមតាមនៅកម្មវិធីឡាយតាម Facebook នេះហើយមួយអលើក៏សូមធ្វើសេចក្តីរំអានចំពោះព្រះកាលណាជាម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គព្រមទាំងញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលបានតាមដាននៅក្នុងវេលាឱកាសនេះហើយក្នុងឱកាសនេះដែរទូលព្រះបង្គំខ្ញុំកណាអាត្មាភាពមានវត្តមាននៅក្នុងពេលនេះគឺដោយសារហេតុមានគោរពប្រពកម្មវិធីបំពោះកលបុត្ររហូតទៅដល់មូលអង្គនៅក្នុងវត្តអារាមស្នៃបុណ្យទូព្រះបង្គំខ្ញុំកណាអាត្មាភាពនេះហើយក៏បានទូនាទីជាអ្នកសំដែងធម៌វិសេសទេសនាវិសជ្ជនាក្រេពីតែមុននឹងសំដែងទូព្រះបង្គំខ្ញុំកណាក៏សូមខន្តីអភ័យអត់ទោសចំពោះរូបទូលបង្គំខ្ញុំកណាទាំងពីរព្រះអង្គបើសិនណាមានការលើសលួសខ្វះខាតមិនស្អាតបាត់បាត់អក្ការៈជញ្ជនៈភាសាបាលីសេចក្តីអធិប្បាយស្រាយបំភ្លឺត្រង់កន្លែងណាមួយនោះពុំសមប្រកបទឹកចិត្តទឹកបតីរបស់ទូលបកោណាទូលព្រះបង្គំខ្ញុំកណាអាត្មាភាពសូមខន្តីអភ័យអត់ទោសដល់អង្គខ្ញុំកណាអាត្មាភាពទាំងពីរព្រះអង្គផងហើយពេលនេះជាពេលមួយឯកលោនៅក្នុងថ្ងៃ14កើតខ្នើកខែទុតិយាសាទដែលជារដូវមួយគឺហារដូវចូលកាន់ព្រះវស្សារបស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទមួយលើក៏ដូចជាភិក្ខុសង្ឃទូទាំងប្រជាជាតិកម្ពុជាផងដែរអាត្មាភាពនឹងសម្ដែងទៅតាមការគូវិលាព្រោះមានភារកិច្ចមួយបន្តទៅទៀតអញ្ចឹងហើយទូព្រះបង្គំខ្ញុំកណាអាត្មាភាពនឹងសម្ដែងខ្លីៗណាសម្ដែងខ្លីៗពីវេលានេះក៏មិនសម្បូរដែរព្រោះនៅពេលនេះនៅម៉ោង8កន្លះទៅហើយអញ្ចឹងទូព្រះបង្គំខ្ញុំកណាសូមសម្ដែងតែកន្លះម៉ោងទេដើម្បីធ្វើសេចក្តីថ្លែងអំណរអរគុណទៅដល់ម្ចាស់ទានមួយចំនួនដែលគាត់បានបរិច្ចាគនៅសេនាសនៈទានមកពីប្រគេនចំពោះព្រះសង្ឃនេះដែលបានប្រើប្រាស់ជាបណ្ដាបណ្ដាហើយតែមួយលើដោយសារមានការវិសាជនាទូព្រះបង្គំខ្ញុំកណាអាត្មាភាពក៏សូមសួរព្រះអង្គដែលនៅខាងស្ដាំព្រះហស្ថរបស់ខ្ញុំកណាអាត្មាភាពនេះព្រមទទួលភារៈជាព្រះអនុខែដែរឬទេសូមវិសាជនាអ្នកអធិរតនតិយស័កទូព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះអម្ចាស់សូមលើកំបាំងអញ្ជលីក្រាបសព្វនមស្ការទិសដៅចំពោះគុណនៃបរតនត្រៃទាំង3មានទិដ្ឋរតន1ព្រះធម្មរតន1និងព្រះសង្ឃរតន1ដែលជារតនដ៏ដ៏ឧត្តមប្រសើរលើលោកដោយគិរវៈហេតុផ្លានិងដោយសេចក្តីគោរពក្រាបក្រែងបន្ទេបបិទ្ធប្រាគុណជាម្ចាស់ដ៏ចម្រើនទោសាធវោហើយសាធុសប្បរោយុទ្ធញោមសៃប្រោះពជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយបានលើហើយនៅប្រសោស្នៀងស្នៀងពវាចាយ៉ាងពិរោះបាក់បាយបានវែកញែករំភាយសេចក្តីតាំងពីដើមកម្មវិធីរហូតមកដល់ពេលនេះដែលចាត់ចែងឲ្យខ្ញុំតកូនណាម្ចាស់ដើរតួជាព្រះអនុថែនៅក្នុងឱកាសវេលានេះ
Nhóm đã cả rộn nàm ở trang, nâng tổ tù phòng đòi tâm hạ hệ thiệp. Nâng chia bí xế đòi cổ rốt cọt rãnh, tổ tù phòng chia bệnh ảnh ổn thái lây lô tổ tâm tên lợi về lý. Mình phải cây to ba to tăng ở bây đồ chá đoàn nông tê. Còn ta chân ai phỏ ông cổ chia mạch chá. Chuối ảnh ổn nhạc bờ xâm dịch nhóm đã cả rộn nàm ở trang. Miền ca sụp đánh tư lợi lốt hoặc hạt. Trong cái lại nà mối của sơ mê ta chui mà cặp chanh rư có đỏ chanh phong hay bởi khu vạc hạt nó chui bổng bệnh bệnh thèm lực lúc chui đỏ chanh này bụng chom này bởi kia tha rồi bỏ phía sạp ba sạp bốt nước của sơ chui cái đồng rơi trơ tập rong trong tam lời này bởi ảnh dạp bổng cô chìa mê chăng mê phía sạp ba sạp bốt chất đám tại bởi ảnh phản trắc bởi cả sạp đáy đòi dịch đầy xong cua hai cơ sơ ảnh ổn nhạt. Vì bỏ ông cụ đập bây sập đáy, thả là thả lại chìa vật hồ tế sá, bài riêng chìa bệnh ảnh ổn thái, nâng mà hà thái, đòi sẽ đầy ảnh ổn cụ sông tiền trìm. Xà thụ, ổ quân nạ, đại dù ổ bì tất bật tây, rồi bỏ nhóm cả nà, bộ bìl ní, cứ máu càng thật hơi thật hơi. Ê chẳng chạp bỏ đàm tầm mà đón, xu dô tầm mà đón, cũng ổn khá bìl. Lưu cũng tha sinh phíl, mình sinh phíl đi, cứ nhằm phíl tại mà đòn. Chẳng xâm nô tì mùi, nơi khăn ông vì lìa ở cả hắn đi. Bạn mà hát thay nâng đột đăng xu ở nè, thả táo phía thả buồn, phải đôi đạch tớ na ở nụ thái xông vị môn nị xa chân nì. Ta xa bạch chân năng hàng xuất và mà hát thay rên nè bọc bất bạc mà hát thay đòi chung ra ấm. Phía thả buồn, nơi khăn ông tì ní, phải mà thả ca vía cha, hơi dù ca sẵn ruộng. Nếu anh trì thẳng lại, chế bị xếp ca sẵn rốt, nếu cái bị trả chất ai là ọp rồi với ca căng dông, nếu thô rồi bọc ra sẵn mà sẵn phút, ca lăng chế sẵn mà nặng được nông bà sạch ná, nông lúc ao chung mua thẳng ca buộc, từ ca ao rốt, nếu cái bị trả chất xong tiền trìm. Xà thụ trìm hai tay xong đây ở bành mình nhí. À thầm áp hiếp, nhật nhung bột bò lại sẵn. Còn nơi chúng ta vẫn tích về việc thả căn dốc, ta căn dốc nơi ở quầy là xôn bị xa chân yên. Cả căn dốc nơi bà trái xa ra nạ cung xôn tiền trìm. Vì trái xa ra nạ cung miền bà mang giang. Miền bầy. Ở quầy là. Miền bột tờ côn, thơ mạc côn, xong mạc côn. Bột tờ côn chỉ ở quầy tơ, thơ mạc côn, ở quầy tơ, xong mạc côn, ở quầy tơ, xôn bị xa chân yên. Bột tờ côn cứ bà bột, thơ mạc côn, cứ bà thó, xong mạc côn, cứ bà xong, xong tiền trìm. Ta miền át tờ nây, nâng át hạ bà giao chùm vua nè, căn nơi trái xa ra nạ cung nâng ở quầy là xôn bị xa chân yên. Ta xa vay chân năng ngã hăng sốt pha mạ hạ thê rê nè, bộ bất rè mạ hạ thê đòi chùm rớn. À thạp bình anh ấy càng cổ rốt chưa từ lưu tờ hợp tờ nạ trái. Đó bỏ xa ní cư bệ xa mạ xa mụt chả đám, bệ khô chả đám nâng bệ xong chả đám. Cư dương miên tì phân, đó bỏ xa được nông chát chì vật rò bỏ dương. Chì vật rò bỏ dương ruột nơi đi mình dô bần mạng lao y tạch miên cạc bay phân nở rung riêng cái ní. Tớ chỉ thọm mà đà, bần tay dưới mặt bàn nhỏ và dưới tìm bần đọc và xa trái bằng phí khôn này bằng phút, khôn này bằng thoát, khôn này bằng sao tề. Ta hát ở vấy bàn chỉ dưới cho khôn bằng phút, khôn bằng thoát, khôn bằng sao dưới tìm bần tí là lật. Rô tha phút bằng phút, phút thở ra tần áp ra xa má xa phút bằng ông cứ chỉ áp kẹp bằng phút, ách bằng phút đọc và xa thằng lô. Bằng ông cứ chỉ xa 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 cha này tê và đá năng mà nâu tiền lại, cứ chỉ cừu này tê và đá năng mà nâu tiền lại. Bọn bạn liên cắt nơi kể lên tầng hạt bạn xong rách chỉ xếp ra xa cây nhất tình yên hay bọn bạn vượt khăn châu khăn lên đập biển. Bọn bạn vinh ba đồng mây tóc, bọn bạn ba đồng mây tóc, bọn bạn ba đồng mây tóc, bố cửa chứ quân đồng hạt bọn chạc trăng chạy đầy dạng bây chả đám. Tầm bây bạn đạt đăng nơi xa cây nhất tình yên hay tầm bây bạn đạt đăng nơi thô ạ. Do thọ nô mò xong đánh chạy chút đó và chia phút bỏ sát bọn đó phút miền bị cạn chút tầm bây bạn. Nông ca bắt để bắt nông ca rồi nở. Hết đôi chân này hai khuất và bọc ra sẵn mà sàm khuất. Và ông bố để bố nơi khuất đọc ở xa. Đẹp ra sẵn mà sàm khuất và ông. Cứ chỉ ạp chạy bố đọc ở xa. Đẹp miên biệt vui lấy ra sẵn đầy tham. Phật thạc bố chia mà hạ đầy chủ. Ca bố chân chụp vô khuất và khuất rồi mê nhất đầy trẻ tràn. Ní môi chừng này. Nên chân dương kết tham bố khuất nâng cứ chia bố đọc ở xa. Sao chứ kì, bảo ông nâng cứu chứa bụng cô đại diện khu để tìm ra được nụ tầm lại hát tập dương nâng khơi cút rồi bỏ bảo ông. Đại bảo ông không bỏ để chạc nơi sách chiêm rồi bỏ bảo ông bỏ để chạc đặc biệt lên đằng bầy bàn trang hói. Vừa ở bàn chiếc bị giáo đó sọc sanh tầm lại, đi chùm này thì mùi.
Trong này thì phí hai tươi bất đích bao nhiêu bố chân phục quân và thoa. Và thoa nó miên quân dạng nà. Và thoa này cứ bỏ áo xong đánh thay cứ chứa sập hiệu vẹt trò trùng. Sập hiệu vẹt trò trùng sẽ đây là ồ. Bởi dư mình băng chua thoa rồi bọt ra sẵn mà sàng phục tế. Dư và con chia rồi bất lực ngô mình đào con lâu thật. Ở quay tư chi ổng phương là ồ, ở quay tư chi ổng phương là ồ. Chia phí xe cứ dư là ồ, khi mình băng đơn thật. Và thoa này miết đồng lại rằng nà lôi. Và thoa này cứ chuyện thoa được thua ai bằng đâu nàng luôn. Nơi không sử dụng mỗi bộ con đơn cốt đồng lại. Luôn nơi sắp vào đồng rung mình đi ra bắt để bắt nơi của thoa. Vì anh chào cười bắt đồng lại đi. Cứ bởi thoa nơi ngay. Và ông dùng này thà thông nét bố chiếc mà hạ bảnh nhau. Cả bố chiếc chụp buộc bởi thoa nơi ngay là mấy miên bánh nhà cho ông. Tại bảo ông dùng này thà sắp bảo tiên năng thông mà tiên năng chỉ nhìn tế. Hay cả bố thông mà tiên năng ngay cho nên ông nơi tiên được quân con nát bởi dương của rút chư tam. Thơ là bác đẹp sở nà sang bất dưới đồ mây miên bánh nhà hói. Dương mát vô chiên tiết đâm vào xa là bác ấm dần đài thả. Sốc sốc và sốc sâu sáng lẽ bật tệ bánh nhàng. Ca sát ca sát xa lên xuất đời của rút đồ mây hành nơi bánh nhà. Chẳng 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 đang thả ta hát đời bất đếch mát dị dưới của rút bố chiếc quân này của thoa. Và thoa này cứ chìa lớn sầm rạp đá từ rõ sạch đầy sốc. Bố cứ bẹp mà hà nập biên. Nên mẹ ạ thăng đi của mẹ ta cũng vậy. Sở mà a chi vẹn sở mà sở mà thi sở mà tân thay sở mà viên cha sở mà. Vì diện mẹ chả đào đó hốt đó sở mà tân thay đơn ấy. Ả thăng đi của mẹ ta cũng vậy. Nên cứ chìa lớn rồi bác bẹp ả liên bộ tử lái phương tầm nắm ở lõ tay ngon tay. Từ căn bộ lái cứ bẹp nằm hiền bàn. Chẳng mà dưới vô chi vô quân này phật hỏa. Trong nay phật xong mình. Phật xong xong ngay là hát rơi tích. Mà chỉ dưới vô chiếc của rút đất quân chi vô phật xong. Phật xong cứ chỉ sát chết bất rộng bọc ra sở mà sạc quân. Phật xong càng là đời càng xôn ngăn càng một buôn. Đã trầm trời tăng vào rộng quân thơ với rộng bọc ra sở mà sạc quân. Miên thoa hát sẽ khai vào đây trở đời. Chẳng dưới phật xong này cứ chỉ nhận trông trông. Nó sẽ quân ca sai dưới. Cứ chỉ bất rộng bọc đồng nát nói sạc xa. Hai phật xong đến đào tư lô tí xâm khăn là xâm rạp chui chức chui xâm khúc chui sạch nà. Nam mến phật xong đang hai mặt sắc xa lên sốt bạc thong à thật khẳng đây mau tê xin nà bình giai bình vô dịch nhôm xoay trâu. Thả nhô mất đào phật đi là ố đào phật mở khó. Chân phật xong đến thường miên quân bằng mắt cho hát lông lông ấp thay phòng ăn bằng ăn đề chia bì xê. Phật xong cứ chia bằng đất tri hạng tạng nhát tờ tu tiết là bằng hiền nhôm. Nhiệt nhôm trong bạc con đi ở tự bình chung góc bằng bạc đây cho được bằng hiền nhôm. Cứ nhiệt nhôm thơ tam. Lâu cứ tam lâu rồi để xong chỉ sai con đọc và sai. Sắp đặt nhà tiếp đọc và đọc lượng hàng này. Chia bị xây nhiệt nhôm xây pro. Trong phương quân phương của xóa bà khoa nâng và xong đi. Bà bạc vừa nè. Bọn bạc tình yêu có đẹp thời nào lúc bật tiên và chạy buồn. Nè cũng rụng khúc lên cắt chân thức con nó cứ trời cao và xong. Và xong thì muối cứ nhận thay đã xa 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 xa. Thì bị nẹp xài xa xa xa. Thì bây chỉ nẹp rạp. Lâu đồng bầy xô ai đó xịt đầy sốc bao giờ tương lai. Bỏ áo xâm đành thà xong kẹo bố chia mà hạ thuần năng. Các bố chia chụp cuộc bật xong hay rồi mấy. Nhưng qua xong bỏ cái sốc xong rung lỗ. Vì say tôi phải cái mơ bình dị máy tôi chẳng nên chỉ đào. Hai đôi chân này dường khơi côn đồng ngon năng nặng. Tương dường ngọt nè của rút bố chia chụp cuộc bút thở rạc đàn nặng. Không mà rạc đàn nặng sang cả rạc đàn nặng. Đại lô áo chung một thà chế bếp lại xa đàn nặng. Cùng xong thêm ra mà hạ thát đến một trìm. สาธุไปรวมกับบอกบายให้เปรียญหนุนไทยแต่เปรียญมหาไทยสมบัติเป็นเหมือนติ๊กดำไปเอายึดโยงปวดบ่อสาต่างอ้อกะนาเชี่ยมจ่าต่างอ้อบันจุลทาคุณประพุทธนั่นคือเนื้อตรองนั่นคุณประพุทธเมียนใบคือปัญญาคุณวิสติคุณนั่นมหากรุณาคุณแต่คนแต่สำคัญจุกวงยึดโยงปวดบ่อสาต่างอ้อคือปัญญาคุณนะปัญญาคุณปัญญาคุณอย่างไม่เรื่องสอบแบบยางแต่โยมยุลอมปีจีวัตนะโยมยุลอมปีจีวัตโดยสาตายปออมนั้นบานปราบเพลย์เพราะติดบาดบานปราบบานจังอลบันหายท่าอำเภอหน้าเชียวอำเภออ้ออำเภอหน้าเชียวอำเภออักระไฮพอลอ้อบานอย่างไม่พอลในตัวเบอร์อ้อนั้นไฮพอลในตัวเบอร์อักระบานอย่างหนาวิ่งนะในยันโยมถึงอ้อคนนี้บานดังเฮยอุติฮอธาโยมจีเนียทบตีจีเนียแต่ซาเซอร์ตื่นตีนาเราเมย์ปวดมุกเลยตีนุกีรอมานกีสลันเจริญนั่งเจียวคอเราบ่อมเปื้อรอแต่โยมบานทบเฮยนะบานทบเฮยจำในอมเปื้อกรอกอุปมาไปดูเจ้าช่างเจ้าพลันนะลุยเกบานติดลุยเกบานครวนแต่กีต้อนใครจวกกุ๊กจบจวกจวกดักนักน้องใบกุ๊กใบมอนไอจะดาวนั่งเชียร์พอในตรงเวอร์กรอบได้คลุ้นบ้านป
prapret thua nung ai na nhien yom aich vicharana neu panang te aich yul lai ne rueng ong thvue lo thvue akra nang hai ba san mon mien praput prap phlau te rueng ba bon kun tu upok mdai mien kun praman mdai mien kun praman upok mien kun praman nang ko mon dang dae bong oun te korop bong bong oun nang dai sa praman dai thua praman yang nang ko mon dang kru upa chia ye cha mien thua praman chpu koun sa ko mon dang na sôm bây ta bỏ ông prap hai bỏ ông sập đai hai miền ông thọ mà gật thật chân hai nát bàn sập đai ông pi phía là cách tu này ti chụp cua mà đai ở bốc miền chụp cua con miền chụp cua mà đai ở bốc nắng con nơi ta mình toàn chạm cột kia này nát nó còn nơi ta mình toàn chạm cột kia này ấy cho bà khâm miền được cột vinh ta từ chia dạng này nát nâng quân được bằng phải nhà thì quân được bằng phải ông ai giờ này bà thọ cứ sập hiệu viện đặt o đại chia thọ mà chia ban càng lại hai bà ông bà thà về thời chè mùi chầu phi thật nè đến thọ chia kia vì sao cứ sập hiệu viện chất đã bà ông sập đây được nó bà làm ăn được ngon họ bà nhận dùng một bò sạch thằng o ban xoay vô thà chất là bò dưỡng miên sập hiệu bà na chôn được nó lâu na nè nên có chia thọ là ai giờ này bà sang vinh anh thầy ấy và sáng tu mà hà thái mình toàn đang su thì tập trung mà sầm nụ tiền cho rồi chuyện đó thấy hay chẳng mà hà thái nắng bàn lư nhá nhiệt nhôm để loan để dây prap sầm này sầm na qua chỉ mùi nhôm hoàn ấy dây ta được o để bàn màu sơ một tiền qua kia ấy chẳng tới ba mình ban sầm này sầm na thì đào cát quan nắng quan để dây kia thành che nè thứ bốn cổ ngoạp á nè mình thứ bốn nó cổ ngoạp ai ta ngoạp pi nó khô khnề yang đôi đạch đá bệ anu thái sông ni môn vi sạch chân đi phần tê tê đẹp bộ bật trẻ mạ hà thà đợt chùm rán nè thứ bốn cổ ngoạp nè mình thứ bốn cổ ngoạp nè thứ bốn ngoạp tam bạc nè thứ bốn hai nè mình thứ bốn ngoạp tam bạc nè mình thứ bốn sông chiếm triệp ai cho nè nè thưa bon hay ngoạp mà ngoạp hay từ nà vinh ai nè mình thưa bon hay ngoạp hay từ nà vinh mới về hà nội thay niệm môn bỏ sai ở lâm mâm nhiệt nhung phật bỏ sẵn sẵn đặt bàn mới mới nè thưa bon ngoạp tới thì do tự đốt do tự cọc nè mình thưa bon thì do tự đốt với cọc tôi thì cầm tài thản nè tại ban thưa bon nhiệt nhung say prop và chia phật bỏ để sát chẳng lại ấy nè đại ban thưa bốn đường ai tài nhang cả tệ ở bà con bẩn pháp bẩn pi cao sắp đi tơ thưa cả tệ ở bà con đường ai ở ban được ai không sợ cả tệ phong tài ẩm nai bốn bộ so để bật bàn sang miền ca co sam đại khai cam đại tài bị chay cam đại mà đồ cam nữa co sang thì đây là o ninh nhang áp đập theo ở bà con phải được khác không sợ cả tệ phong miền mà nốt miền tây và đan miền xuôi miền tây là miền nốt chỉ đào tí cái lái là bao mình ô đèn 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 nét vừa bon nét cứ miên vuông nâng tí mỗi cứ mình ô tí pi than xua tí và đa than công nên chả đám hay tí bấy cứ bơm đập biển chân nét đại ban vừa bon cứ từ cá cũng sắp và tè phúc từ lái sỏi sọc to chừng này nét mình vừa bon có sạp đôi kia nét nét mình vừa bon có sạp đôi kia con tè thà bình top và pi ca sạp đi tới nét đai mình vừa bon nâng rô mê tới cắt nó tốt và tẩy phục từ lại xoay sốc nó sẽ tẩy tục nó xoay xoay nó sẽ tẩy tục nó cứ mình rô ác prát để cho sâu rồi cài nó miệng bầy miệng buồn nâng nó rô ác prát để cho sâu rồi cài nó cứ kia tẩy lại rồi bó nét đây mình mang thử bồn đòi vô được ta bởi kia tham vui và đập ra sầm na sạp bất bảo ông thắp đặt ta sầm đại thẳng thầm mô hạ vệ rất tập tệ thầm mà trả đây thầm mô sổ chân nào sốc tầm màu và hàm tế tê xa để sáng sáu nè tốt tập tân cây chả tệ bạc thua nâng ai tay đã sang nơi bộ cô nè bộ tất nơi thua chả bộ cả đây bộ cô nè bộ tất nơi thua chả bộ cả đây nâng ai rồi mấy mắt được xoay sốc trong sức nông than xua nè rồi mấy mắt sẽ đầy sốc hai sự đầy sốc nó cứ chỉ chúa cứ chỉ ai để sang rồi bộ cô nè đây bộ tất nơi nông thua hai bộ cô nét đẹp bắt để bắt nét đẹp con để bắt nét đẹp của lúc nét đẹp của rất là thua rồng mềm mẫn từ cả nông tốc và tệ phục lao thì sông trên bờ mà hà thái thì muốn tổ tuôn xa thụ tổ tuôn tịch tịch á nó kỳ chế kỳ bậc cài bộ xài chân vậy á
มหาไทยนั้นก็นึกแต่มีจงอลติดได้ปรุหัมบานเรียนชรายมีสัตตาสามัญนะสักใครปริเวงบักดุกลูกอาตมาเมียนบักดุกลูกก็โยมเมียนแต่ลูกบักนะเมียนแต่ลูกบักมาวิอัจเจนั้นบักบักให้บักไอ้เก๋บักเยียตีวดาเยียตีวดาบักแต่ย้อยตอนบานแบบเป็นเด็กไอ้จังบานไอ้ท่านลูกบักให้ เรียกมหาไทยนั้นนึกแต่ชาวมวยเตี้ยเวียธาเนี่ยเพื่อบนเนี่ยเพื่อบนนั่งเกี่ยสมควรกับลายงานเต้บานหาวิธาเนี่ยเพื่อบนเปิดประกอบอาณาเนี่ยสมวิชาเจนีโดยไงนั่งจำในบนเมืองล้วนไอเตอร์สมเจียนเตรียมเมื่อเคยนายตายอดยุลสมในบนปุ่นยุลสาสู่ความเตอร์จำดำมุก สายจอบก่อนจอบบังจอบบ่าสายบังบังจอบเหมือนจังฉลาดหายได้กับน้อยสายตัวนโพซาตะโวให้สัตว์สัตว์มาเรียนโยมใส่พระเจียบบดบริสัตว์ต่างหลายบุคคลเนี่ยเพื่อบ่นสรวจจำนำนะเรียนโยมบุคคลเนี่ยเพื่อบ่นเข้าปีบุคคลเนี่ยมันเพื่อบ่น บุคคลเนี่ยเพื่อบนมาเงียบโยมเคยง่ายเนี่ยทอนเนี่ยอ่านเนี่ยเสิร์ฟเนี่ยเรียนไอริยาบัตรแต่กับปฏิริยาเด็กก่อสไตล์ใจเมาสมใดบังกอดโป้ไปรวบไปปีศาสมใดซอสมใดฟ้าสมใดมีรั้วสมใดต้นพลนโป้ดอนเป็นกลางเงียนปีเยาเนี่ยเพื่อบนคือเกิดเงินจังกายวิจารณ์เราบังกอดกรุบกรุบรุมตุ้มจับพวกบุคคลจับเรือเทียจ่า เนี่ยได้จำนำได้ไว้จำนำได้ครอบสมบัติจำนำได้เสริมนั้นจำนำได้ก้นจะได้ก็รบเอาลมโตนจับเรือเทียจับรบได้ตาเอาลมโตนนั้นตามระยะเดียงกายหรือบางคนถ้าเราไปจับหรือบางคนนั้นอดเงินการคังกราบเกลียวกราบหรือตกข้างสปาเอ้ยก็เช่นจะชงกระช่างไอ้เด้จับนั้นคือละมัดละมอบน้องกาป้าเด็กบ้านการวนนั้นคือสกสรุปน้องกาอัดจับเพียบรวนเลยให้เชี่ยปีใส่ บุคคลเนี่ยเพื่อบ่นสไตล์ใจมาตามสกังหลับเพื่อระบายปัดมันจะไปปัดบางจำนำดีปัญไตปองสมใจทางเปิดเนี่ยเพื่อบ่นปุ๊บคือสไตล์ใจปิดจัดโดยยุติธรรมพระทหารสัตตานะคนนาเตสาวเทนในที่จะปล่อยงานสัพเพียวังสัพเพียวเวเป็นนางได้จุ่มเรียนเนื้อสังฆาจะระบายยันโยมประจักษ์มันเตอร์ไซมอนทำไมสัพเพียวังตรงไหนโลกเอาชะมดถักบ่นจะบุคคลนั้นจะจุ่มเรียนเนื้อจัดระบายยันโยมนับประจักษ์มันเตอร์ไซมอน เมียนโลกยะโตสังโมหะจะดามเอาไปอ่อนซ้ายเอาไปคอยนี่คือสรูจำนำนะบุคคลนั้นคือจิตเนี่ยเพื่อบ่นหายสนเต็มประมาณท่านอิมุนตัวสาธุสาธุจังเนี่ยเพื่อบ่นต่อใต้บุคคลนั้นเมียนสิกได้สบายเจ็ดเมียนตุงเวลอ้อเชี่ยปรากฏได้เมียนสิกได้สงบรวมวัดเจ็ดประจานเลยสิกได้ขันกราบมัวมาอึกได้กระหายเมนได้หรือตี เฮ้การการบรรทอยต่างอ่อนนั่งเตยจีเนี่ยช่วยยกอาซาเนี่ยดอกเตยเปียนาได้จัดยืงบานสงบเปียนาได้จัดยืงสบายดีเปียนาได้จัดยืงเตรียมอ่อนในถุงเวลอ่อนได้ยืงบานช่วยสังครูเนี่ยดอกเตยน้องหายหายถักบนอาการจัดแต่ช่วยเนี่ยดอกเตยนั่งปริบดูจีช่วยครูเองเอาช่วยพอดปีหลุดไต ปีหลังตายพลุเพลิงดอกทมมาเฮเมียเปียนองค์ไทยเติมจัดยืนที่เจ้าสนับประสันจะจัดยืนต่างอ้อคะแนนนั้นเหมือนตอนรีเรียในตัวเวอร์อ้อเด็กครูบานทัวร์ตีเนี่ยนู้ก็เหมือนตอนชุมทายเจเนียบานคนได้นะปนังเจ้าเปรียหนุไทยแล้วมหาไทยนั่งเนยแต่ชาวเปียธาเปรียซ้ำเปรียซ้ำตาเนี่ยบูคนขนมปกปุตตะศาสนาเจียเปรียซ้ำนั่งเมียนประมาณเพียงได้อ้อเนี่ยทรงมีศาสนาสาธุแผ่นเตยบอกปัตตะมหาไทยดอกจำรานเนี่ยบูคนขนมปกปุตตะศาสนาเมียนแต่มวยยางท
bán xỉn đây thả vô lên nâng ôm bằng cây đình ta nâng vô hói ắt cất bà để ắt nâng thò ấy để ca đây một lọt vô nâng rồi một bạc lên và bạc tư mai ơ thả xây mà đá rước vào bạc nè đó tập bê bạc vô nâng ai cử hình đây mà đồ không biết là nàng đo ngài để
dây ta sắp ra anh chân anh bạch khó lên thế cất tập bị lên đúng không bạch cất prăng lên sau đây thế nẹ na trong lên thế thì bạch khó lên nâng cứ đập prăng lên lên ba lên toàn thẹn đào tông tông ấy cứ tam ca chất trong nâng cứ mất lõ hóa tê tốt trong cuộc sản này và ông dùng này là bộ quân nâng cứ chia bộ quân thú mơ ọc sản này nâng cứ chia bộ quân đang mất lõ chắc bộ nâng cứ bộ đập bay lên cứ bị giáo đập bay lên như ngày trong này thì bị ốc bỏ ngồi dĩ ca buộc chờ buộc là ngôn khai phần đó buộc chờ tinh sơn buộc là ngôn khai ba dịch đầy tha bà kê từ liên kê nó cứ ăn khó lại đấy cơ tạc chờ đây xì nằm đỏ để biết chắc cái tha đây xì đôi trục nằm ngày bê khá nước ăn khó lại đấy bù hào ấy cứ tập đi ca chan hai sẵn mình chạm bạch nhận ai chăng thơ ấy thơ tử nà này cứ ở lò hò tê để lúc nói chung một tháng tốt bỏ môi dị ca này tu nâng cứ tu mà bộ khai sạc xa mình mẹ nằm bay phá đã xa ca phía đã xa tầm lấy và quân đã xa xa để thơ ai sạc xa lẹ chổ nà bộ chơ chở ô bộ bộ lũng ngôn khai bộ chơ riêng nâng cứ ở lò tê chẳng lẽ bộ nhân dôn xây bộ và chia bộ bỏ sạc ca nà bỏ bộ hai tách khác trâu để riêng bởi riêng lũ riêng chan cả đau riêng tích cả đau riêng thoa sơn cả đau riêng bởi rạng lây cứ trâu để riêng tách khác trâu để riêng bờ lên và sau mà cô tơ ra mặt đến đôi chiếc bù hai mau nó luôn từ tê to từ bê từ về nhà lấy cha ông đây từ về nhà ấy thì mới chỉ có cầm tay luôn từng ngày nè phục chờ chờ ông nâng ập chân chui thưa ca đi cho sát sát nó sử dụng chiếc tiêu của đo vật tà ra mình đi cứ tại chăn hai sàn tay mà đầu chồng nói đi bấy bỏ ông sầm đầy thả nè sầm đầy thả ốp bật chi bị cả bu đập bấy chỉ chăm chi vất nhiệt nhổ ca nơ rô riêng bên chị vật phê chê gò hoa nâng thì rô bật khóc lưng yên rô lưng yên khóc bật bê lục bạc nà rô nâng lục bạc nà đó là bê bô tới rô tè bà đồng đò móc đò mòng chẳng hay kì môn tử sốt bất bạc lùi tiền nè đó là bê chô thay nhầm xóm trọng đất bán chả hơn tê bà đồng chơ là bọn nhầm cứ cái hà ta bô đồng bây chị chăm chị vật đôi bò rô nâng cô mà nẹ nhầm nhầm bỏ ra cô mà nẹt nâng ca rô lên bên chỉ vấn tạm ta nâng con cây cơ lòng ba và ba mẹ tên ta xong tiêu thì đặt bên nhạc cô nâng đo tầm bên chân tầng khơi lâu ta bật bắt tầm đồng sửu đặt bay đặt cam đặt bàn tầm móc ta bị bóc tới cái đặt bàn cái sửu lấy tôi xong buồn nhận nhóm tôi xong buồn buồn tầm con buồn tầm ừ nâng đo tầm bê buồn tầm ọt cân bắt để bắt nơi còn thoại tí cứ để không ca ta bầm bình nơi cổ bè ọt khó lý tì cứ để bầm bình cổ bè mùi chùm nay tít lông chê bình bị khâu mỏng bị khâu mỏng nâng ọt cất bình tay rin thơ đi cổ ấy tí chạy vọt nâng là miệng nẹ ta mùi nhạc nhạc nhốm nẹ ta mùi chân tới nẹ ta bắt cái mên ta nhạc nhốm ngay nào ở cây xa chế ngay nào ở cây xa ngon xa ngào ngay nào ở cây xa tập máy cúp xa bạc nhạc ngào nẹ nâng bị khâu đức chơ đêm đồ ơi được đàn bần thử ấy đấy nhạc ta nâng nên sạp chấm tư rô cả lấy nâng mưa đợt kê bì mi đi cho bông thoai ấy để tạm đài chẳng đài xoay ọt bỏ nó sao tầm ông từ chỗ à rồi bọn nó bỏ đẹp ốm ấy bỏ đẹp ốm chú chú tư lạc miền sạch miền chiếc miền nhổ miền sạch miền chiếc bị chân ngọt lắm thế không mà được có cái cục bộ nó bắt liên mạc ở nó hạt ấy có bị không xong nó có sổ bộ sổ bài trên kê mà lấy thì ta mơ tới đàn ông bị không xong nấm còn tất cả con mình tự bận bắt con mình tới riêng cô mà riêng nó là buồn hay là bê to màu chắn từ đó là nhà ta nữa nên là bỏ chẳng rằm nó cứ mình lò đi bố đập bay trình trăm chỉ bất ở ruộng nơi ban ở ban thọ một ba một ban xa xa chưa đâu thế và con chưa chỉ vật đất ở ruộng mình bàn dù ra ơi nhắn lại chậm nói tị bảy chậm nói tị buồn và ông sầm đầy tha úc phải ở cứ bốc phải chỉ ở úc phải chân nặng ca bố đập bay sơn son tròn cả lại đi nhiệt nhôm cả lại còn bảy đằng và đó bố từ son tròn nâng mau ấp cất khoai kho lên đi lộp lộn trong bàn ấp chè chọc chè hào lộp lộn xong mẹ tệ chép bàn biện trang nhau thì dậy thả bụt mê bụt xì lùng bụt thông bụt thường xong trọc đó là bụt chắc chất quốc bụt xong mềm cả lại nhiệt mà mình bỏ xài cái tục bằng kem ra mà hạt hắn là bay bỏ xài nó nhận giống chui chăm đi chăm bù nâng ắt cất bạc để bạc đây một thòn thì cứ xoay ra liếp đặt nồng lồn đây nó bên đây sao mà đây lâu sầm đài tha liếp vô liếp không chỉ cần chỉ tà vô liếp đẹp liếp
ប៉ុន្តែយកលៀបតាក់ទៀតបើនិយាយថាឲ្យគេតែងទុយទៅដល់ពេលអ្នកឯងមិនខ្ញុំណាមិនខ្ញុំណាខ្ញុំនឹងទៅបំពេញខ្ញុំទៅបំពេញអ្នកឯងថាយកលៀបតាក់ទៀតគឺបណ្ដៃសាមណេរមើលទៅមិនល្អឡើយត្រូវតោងបើសាមណេរតន់ដាក់កម្មពិខោទុកកត់យ៉ាងដូចបំផុតណាស់ញាតិញោមអានេះយកលៀបតាក់ទៀតឲ្យទីឲ្យទៅហើយធ្វើឲ្យកូនហ្នឹងបានលុយបានកាក់ទៀតទៅចំណាយទី4ទី5ទី5គឺឧបទុសកាពុះដើម្បីបទុសាសនាញាតិញោមពុះដើម្បីបទុសាសនាទៅជាទេវតាជាដើមទេវតាអត់ចាំពុះទេបន្តែចង់ចាញ់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហ្នឹងគឺទេវតានឹងឯងពុះហើយបាត់គិតមិនបាត់គិតធ្វើអីទេគឺចាំចាញ់ជាបាត់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធចនិចបង្កើតបាក់ពុះនោះជាដើមណាបង្កើតបាក់ពុះនោះជាដើមទេវតាទីបំផុតត្រូវវិទាអស់ដោយសារការចាញ់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអញ្ចឹងពុះនឹងបាត់គិតខំប្រឹងប្រែងថែរក្សាសាសនានេះគឺធ្វើឲ្យសាសនានឹងវិនិច្ឆ័យអន្តរាយខឹងស្អប់សាសនានឹងចំណែកពុះទី6តែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសាសនាឧបនិស្សរណាការរស់ខ្លួនចេញចាកគុកបានតែដាក់ពោះមកនឹងក្រមស្បង់ស្បែកត្រៃជីវររបស់ប្រសាមណៈនេះគឺដើម្បីបដិបត្តិនៅពធហើយត្រង់ទៅធររបស់សាមណៈហើយធ្វើខ្លួនប្រយ័ត្នមិនឲ្យជាប់ចម្ពាក់ជាមួយនឹងលៀបកុំឲ្យជាប់ចម្ពាក់ក្នុងវាវត្តកសាំងសាននេះបដិបត្តិនៅពធហើយស្វែងរកតាមផ្លូវណាជាផ្លូវធ្វើឲ្យយើងនឹងឯងស្វែងទៅរកសេចក្តីសុខគឺពោព្រះមហាដំណឹងឃើញអញ្ចឹងពោនេះពោខ្លាចពោមិនចង់ជាប់ចម្ពាក់នៅក្នុងវាវត្តកសាំងសាននេះលោកឲ្យឈ្មោះថាឧបនិស្សរណានៅក្នុងពុះទាំង6យ៉ាងនេះលោកសំដៅថាកុំឲ្យយើងយកពុះ5ខាងលើណាឧបកៃនៃតាពុះ6ជាការពុះបច្ចេកាពុះបច្ចេកណានិងពុះបទុសកានេះកុំឲ្យយើងយកឲ្យយើងចាប់យកតែមួយគត់ទៅពុះដើម្បីក្រឡោះខ្លួនចេញចាកពុះតែលោកឲ្យឈ្មោះថាឧបនិស្សរណាសូមទិនព្រះមហាថានិមន្តជួយបំពេញបំខានសុខអនុមោទនីសាទុសាទុអត់យកទេទុកហើយទុកឲ្យញោមវិញប្រហែលនេះប៊ូតូចប៊ូស៊ីនុំប៊ូធំប៊ូមួយសំត្រាប់ប៊ូចាស់ចង់ងាប់ប៊ូរោមែនអើបរឃើញក្រាន់បើខ្លាចតាមឃើញទៀតយ៉ាងតែមកណាតែលោកវិញទឹកមែនទីនោះណាហើយចឹងព្រះមហាថែក៏បានជ្រាបសពគ្រប់ហើយតែនៅឡើយបើព្រះអនុថែសំដែងទៅរឿងឆាន់បាយគេហ្នឹងដូចជាភ័យដែរឥឡូវរឿងឆាន់ហ្នឹងណាព្រះមហាថែនៅឆ្ងល់ចេះទៀតញោមខំរខំធ្វើប្រគៀនចង្ហាន់បាយមួយចានសម្លមួយចានហើយប្រគៀនមកដល់ព្រះសង្ឃហ្នឹងព្រះសង្ឃឆាន់ហើយដេកអញ្ចឹងចុះឆាន់ហើយសឹងហើយចុះបើឆាន់ហើយមិនសឹងហើយមិនហើយចុះឆាន់ហើយសឹងវាមិនហើយកន្លែងហ្នឹងញាតិញោមទាំងអស់ពិចារណាកណ្ណាជាម្ចាស់ព្រះអង្គគួរថ្មីគួរពិចារណាពិចារណាចង់ថាចេះតើអាការឆានហ្នឹងធ្វើម៉េចទៅដើម្បីឲ្យរួចថ្លៃបាយពុទ្ធបរិស័ទសូមវិសាជនីឲ្យលុយគេទៅសូមជិតជ្រាបឲ្យលោកទៅរកលុយឯណាបើគ្មានធ្វើអាជីវកម្មផងហ្នឹងមើលទៅរកបានមកវិញណា5តិចញាតិញោមប្រកេនសូមទៀតជ្រាបអានោះគាត់គេអដែលហ្នឹងអញ្ចឹងប្រាប់មកអាទៅយករបស់គេទៅឲ្យគេហ្នឹងរួចតែអីអត់រួចទេសូមទៀតជ្រាបអាបើមិនរួចរកវិធីណាដើម្បីឲ្យរួចថ្លៃបាយគេបដិបត្តិនៅពធបដិបត្តិយ៉ាងម៉េចបដិបត្តិថ្វាយគុំព្រះអាថ្វាយគុំព្រះហ្នឹងរួចដែរអញ្ចឹងរួចអានោះវាឆានចង្ហាន់ប្រសក់ទៅថ្វាយគុំព្រះរួចទេដូចជាមិនទាន់ត្រូវទេមើលឆ្លោយឲ្យត្រូវមកមើលសូមវិសាជនីផន្តេបពុតព្រះមហាថាតចម្រើនហោសាធវោហើយសត្វសត្វបរោះញាតិញោមស្រីប្រុសពជាពុតបរិស័ទប្រសង់ងាយនឹងធ្លាក់នរោចហើយក៏ងាយទៅឡើងឋានសួគ៌ដែរធ្លាក់នរោចគឺពោះខុសតែបើឡើងឋានសួគ៌ពោះត្រូវចំណុចនេះខ្ញុំបើកណ្ណាអាត្មាភាពសូមលើកបើកមុខបញ្ចប់បន្តិចថាបើសិនជាចង់ឲ្យបួសហើយត្រូវត្រង់ព្រះសាសនានេះហើយឲ្យរួចថ្លៃបាយដែលយើងញោមបាត់ខំប្រគេននោះចំណុចសំខាន់គឺកិច្ចវត្តដែលយើងត្រូវបដិបត្តិពិចារណានៅក្នុងបច្ចវេកណៈពិចារណានៅក្នុងយថាបច្ចយ័ងថាចង្ហាន់បណ្ឌបាទនេះគ្រាន់តែជារបស់ដើម្បីឆន្ទទៅញ៉ាំងជីវតន្ត្រីឲ្យប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីបដិបត្តិនៅបខបប៉ុណ្ណោះកុំត្រេកកុំអោច
chỉ mỗi nâng liếp sẵn cả đó thế còn có miền ca miền ca chóp chấm bé chúng ta lấy là qua anh đâu là qua anh lời đi anh lời đừng anh chấm bò đi anh chấm bò đừng anh rồi bò đi chưa được bò rồi bò anh cái ai anh hỏi cho chấm bé chân tới cứ mình lò đi cứ sầm khăn và sáng và ăn bò để thuốc chân khăn và bò nhiệt nhôm hỏi cứ lớp tay bắt để bắt này của thua thay của ôm tới lực là khơi cơn rồi bò ra sầm na sang quân thua quân ở miền đồng lai hai tầm bay từ tu xong từ tu tiên chưa bắt đặt bè cặp đó là xong từ tu tiên rồi bò nhiệt nhôm và thay chân đất ban tiền nâng nhăn tao bộ quân nghe để sắp tư đứa có ban quân của sao đọc còn bất men nay giờ tôi chỉ bộ quân lo tới nâng hát đôi chỉ cho được biết ai không đập bay ca pi nơi đang xếp cặp bằng phương để bay máu mình luôn mình mất chỉ thay chân thô là bao quả sáng á miền thời ấy đây chẳng hạn nâng chăm hai bên tay dân tới biển cha đập ná nơi con ông chẳng hạn đây thành chăm hai đập bay ấy cứ chăm hai đập bay nhanh chi và tăng đi đi a pro lực tay ban xong rôm non ca bạn để bạn nơi vật thô á thôi chẳng ná ở luôn đâu quả sáng tới ban chỉ tìm bấm là bao bọt bò để sạc nhưng mà đang sống bạc quân cho tha bù tôi bù xì nô bù thông bùm xong trọc bù chắc trong mắt bùm xong mềm tích chọc sao mà chia sẻ bỏ ông rô tích tha bù tôi bù xì nô nó bị thông tay mẹ miết kê tha hỏi là thả dây đó kê tha hỏi là kê tha nè ai được bù nâng nát bù khơi nôm lộn tê ai bị thông bọc kê mẹ khơi nôm tê khai trung trôi sáng sơ bộ mẹ từng lấy từng lấy bần tay chọc bà chạc thang nôm rô bọc mê nha nhật nhũ nôm rô bọc mê cứ chậm này mê chi bu tôi đang bu hết đang bay riêng đang riêng ngay đang bay giờ chấm nè nâng nè giờ tập bắt để bắt được sắc xa lên sâu chấm này là bao không mấy từ nốt cứ bị này chấm này phải chia chẳng bu tôi bu sắc xa lên sâu nè bu tôi bu xì nổ bu thông bùm xòm trọp sần xòm trọp đi đi để tâm tay có bật men bật tay tam tơ là bao bẹ ở đây bằng vô lâu sần tay ha sần xòm trọp cơ sự thiệt thạc năng xây đẹp khả năng đâu chỉ đau nhận nhốm à đây giờ trọp ta bằng bờ đấy cứ cho sần xòm nơi trọp ta bằng bờ nó mình bên sần xòm trọp luôn để dẹp như thế cứ sần xòm trọp nên bật lòng luôn khả đi cứ sần xòm xây đẹp khả năng sự thiệt khả năng chỉ đau và hốt chơi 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 cứ à đây giờ trọp ta bằng bờ chấm nay bố cha bùm xong bố cha chân ngó bùm xong mến chia ca bật nè tại chẳng tới cái đốc nó hơi kiểm tông tê xong quân tử bần tay phải chạy thả chương tay phải chạy nạp lâu nâng nè thay dương tư đa tạm lâu nè tầm bay xoay nó sẽ đầy sốc đọc luôn ngày khơi nâng chân tư dương tư bắt để bắt nơi bật thoát vì cha là ngàn hàng mình dù mình chạm tê anh nhưng to sẽ đầy sạp thôi bố ấy anh chắc thôi chân dương tư bắt nơi thoát đau rồi bị nè nâng chân dương tư vô mến nâng cứ ca bắt để bắt nơi bật thoát tạm lâu nè nên là nhiệt nhôm xây bao bì chia quân bò sạt trên khi ông đã xong bò lại trai bằng năng trong miệng tạo lần lót xong tiệm bèn bằng cách chụp bình bằng hai sao mang đồ bố tận đi xa thu u thật tục ao lấy do từ gì huynh thật đấy à của ngày kia đôi chân ta là hốt bên lầu kia này để chân nhiệt nhôm quân bò sạt thằng o và cả na chiêm cha cướp và ăn thằng o đang buộc tham mây đang buộc chân phía là cách là bó phía xong đang bay xong lại bài nhu để không quật của cô ngồi rồi ngày này nế thì mùi cứ trời bị cha là nà nơi quan trọng với khả năng bị thi chạy dẫn hà bà ra bà đi xong nế bị cha là nà hãy bài thò hãy ta biểu viên đây giảng mạch bà ơ mình dù bài tế xôn ơi ơi xôn buông có hay thang tức mà xa tế có mình đang chia rút tam mà đầu bếp nạt tại to tay bị cha là nó ơi yul á à chuyện bị gì à quay trở về khất hoa yu bần ba tao phải phụ tao sao lạc chẳng hạn bần ba ở nhà đi à tham à thay nè chẳng hạn bần ba nè đẹp mà anh bàn bồi phù khơi mình đào bay lý đôi khi mình để sập tì mình đào bay cả cô để xạ mình nè cư dịch đây sẽ vắng đôi nhà của đào tì ô cha nói thùng à làng sạch tụng mây quần quần ở đây tụng quần quay nghe nghe trong cốt rồi à nó có mình trần đài à, chan là mây chú lúc có mình trần đài nó à, đồng quay sát sáng thì cài đôi sạch trầy nè à, nè khăn ông của rầy ô chan là sạch sáng có mình trần đài nó à, chan ta gọi sáng tới đôi nhận liên rồi bằng một chế hương chế chú riêng ấy chẳng tới có mình trần đài nó à, xâm khán nẹt chán nó chán cả bầy ruộng mình ruộng đá bầy chán đủ tì cái này nâng mũi
chun vị cha ra na chẳng tới dương ai rồi bán chất sập hiện rồi nè cái này trong cái này thao cha ăn cho phần tai viêm phần ai đo phần năng ti rương đại rùi chủng pua bài đại nhôm ban bậc kim nè bậc kim đo cả na chiêm cha cột bậc ăn năng rùi nhưng rùi cái này nè chan chẳng hạn thái do từ điện sâu do cầm lang năng từ điện sâu nơi tho bị này rồi nhiệt nhôm tận ở thân nia ở miền quê ở sầm ráp sắc xa nơi bờ tho bị này nụ tì nè đó là quê con ở miền quê sắc xa chắc nhà bay mà cha sầm lo mà cha nắng đào bay ở địa côn cướp bờ on nắng sắc xa chìm nụ quan hai giờ mà bà quan bê na quan lục ba chết bê na quan ca tốc trong ai bà đây chỉ côn cướp bờ on nắng chui đó sai và nhà hà bờ chết bài tam bài thọ, nè bài tam bài thọ, bài trăm bài tam lục cây thì nhôm su tần na sang lo tần na su mau, nè lại na đọt sài bán bán, lại na đọt sài bán bị chú lái từ lớp và to từ tiệp, thấy chưa? Rồi cũng bay mới buôn con bài thọ mà khăn lắm, ông riêng một tuần chọc tê quần tái chỉ nẹt non, nơi sạch đầy sóc chun từ đó nhiều nhôm phút bò để sang tận ọc nia, nâng bàn hai tháng chàng bài kì hơi dương song kì rui hay cho bà vua vua đọc ở đây cho năm hay toàn bạc nhu bàn mà mắt nó rui cả lầy nè rui ăn rui đi nè rồi ngày nó cái chậm rành coi nhu tự ngọt này nó chu là thma đi chu là thma chu thì mũi ôi chấm sả la chăn ôi mơ hoa chu thì vi ôi thử riêng chỉnh nua nằm bấy do thoa do à nắng máu pro tệ mát đàm bay pháp coi tới rụng ngoan nơi sạch đấy tốt còn ngoan được lòng chết ai chu ti bay bà để côn mình buộc trong cả nam miền cả lầy nhà thời bôn ai chẳng rồi ngày chu lên đó ai ông mà cha rụng ông công kết á thà luôn anh kiên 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 vay cô muốn chân nam ai vô nè không nở rụng muôn nhiều mà lớn nè ta không nở rụng muôn nhiều mà lớn cứ miền trăm dù đi nè hay nở rụng nơi na công tha bằng ngọc tư bàn khơi ai sống bây giờ phải chức bọn nó có khơi ai khơi nơi không chặt dương nâng nó nơi không chặt nẹ thuê bốn ba bốn của nơi không chặt nẹ thuê ba của nơi không chặt thuê chất chiêm vật thiền mà nu cục bàn cả mía mà nu thò mía mà nu sẽ tha nó nơi kia tha chặt cục ba đời bọn đại lục bàn sầm lạnh của thò nâng bảy thân đề hay bàn sầm lạnh của thò nâng nó đường nâng miền chất chiêm vật không vật thiên miền chất chiêm chấm bom miền chất chia và sao để chất năng hơi chỉ nét tới một đó cái này năng hơi hay trắng cả na chiêm trang cột của ông là từ cụ thầm mây được cụ cha ấy ê trơ xoay dùl ở cha ơn ba mặt ban tê sa về prap tờ đo nhiệt dung cột bò sang bên tê không prang rin sâu ở che cha ơn tư nó cũng oi bạn một qua nó cũng oi bạn một qua không chăm bay con thằng bao nè cái này năng sầm khăn nè thầy chậm ran co nhiệt nhôm bút bò sang tầng o tham a su ta nhôm chẳng ai bậc bút ta sa sơn a ri chậm ran đai rư ti su mi ta chlau tầng o khnia bởi chóng ta trai thứ đôi mặt đây chia chia màu quạt nắng ban bậc bút ta sa sơn a ri chậm ran đôi bồng non đai rư ti bà miên và sang trao truồng nơi ri dây ri và sang rồi còn ri quan ri chẳng sa sơn a thì anh chẳng sống đây thật sa sơn a ri nơi trong cả lầy nà già thu à nơi trong chạy thuê tiền tràn ai à chạy thuê tiền tràn nó cao mau vì nà đây mà chạy thuê tiền tràn hay sự thiên nâng cao hơn mau vì nà đài hay chất nâng cao hơn mau vì nà đài chất cao hơn mau vì chất nâng ôi chọc trọng nâng ai mùi tẩy vì vợ đừng đi ám át tay ta sầm tay và hai chị nhung nâng ạc bàn đằng tiền nó hay của pru nhôm từ ngọc kia nó mình bán chặt vào rong thà mà nó sầm đầy tới liên rêu co phía xa mà thì dây thằng cầu nó liên bàn tay mềm chia bàn tay hơi nó mềm chia bàn tay hơi
ไอ้เจ้าอาตมาจำรานเปิดตัดดาวยูตัดอ๋อบาซึ่งเจียนยูฟรังไพร์ก่อสร้างวัดก่อสร้างศาลาแต่หายท่าอัวิญญาณนะกะตรวจพระพุทธศาสนามือเติมน้ำกึ่งคลั่งรีจำรานพอละตายกลมเล่งประสังเนี่ยอัดไอชันละไรมันได้ลอยอัตเตวัดสายบนเหมือนได้ลอยอัตเตไงมุนบาลตะไคร้เงี้ยมรองหายโลเตเนี่ยอัตวัดเหมือนได้อัตตมรองเฮ้ยอะไรนั่งเจนน้ำตรองบานเย่เย่เมาปกุลปกุ้งแต่มุนเย่เย่เมาปกุ้งจุ่มนอนประสบนอกปัดดังเนี่ยดังปัดดังเนี่ยมันดังเนื้อตายเหมือนดังงัดงัดนั่งสังขังการกอดนั่งการลายชานั่งอาจารย์เอ้ยเดี๋ยวไปกระสังปีเบย์มาขวัยดัดตะไคร้ก่อนชันไปเบรกชิรุปคอนฮอตหลังหลักคือสลาชันเนาะนั่งง่ายเลยไอ้จังบะซึ่งจะยึดโยงปุตปอสัตตังอ๋อจังเอาพระพุทธศาสนาที่จำรานปุตปกอบอาธรรมะสมนอมโยงตั้งแต่ไตตะการติงไงนะพระหาเจ้าหัวมองลายแต่ปกติสูงหายนะรัวเรื่องนั้นเกิดในเวจันทิตงาปีปปุตปองตรังดังหายเพลียมเพลียมปองมุนดังซับสายศาสนาในนะปองเตระเนี่ยจมนุยกาเนี่ยจมนุยกาเราโหตัดนอนทบสับอังนะวาซาตีมวยนึกปองคอมเพลียปได้ตั้งปีปันเจวิกีปิเข้าออยบานสำไรทอนะไอ้บ้านสำไรท้อนะยินโยมตัวอ่อนคนนี้ตัดดังไอ้บ้านสำไรท้อตัวจีเนี่ยชิลชิลคือน้องปกปุตตศาสนาไทยดอลละเจนวัสาตีปีลูกประสมาสามกุศลได้พนันเพื่อไปเข้าซ้อมได้เชี่ยเพื่ออะไรอย่างบุกโกลเตียงฮาสปุลองทามันเนียไปเข้าแต่งลายโจเนี่ยซับสายปกปุตตศาสนาไอ้ละอ้อยจ้อเนี่ยกงได้เพลย์มวยปีเนี่ยไอ้เจ้ไอ้จังกลายนั่งบานในท่าอย่างไรบานในท่าพระองค์มุ่งนั่งซับสายพระพุทธศาสนาได้เจริญศาสนาหรือว่าพระองค์ตาบานตาดังหายด้วยแม่พระองค์ตาตั้งอยู่องค์ไอ้หนุ่มตีนะตรายการสาวเวรหรือว่าพระองค์จูบซับสายพองหายสาวเวรนั่งแม่สาวเวรสาวสาวดิสัตตาอะไรอย่างบุคคลบางอุปมาดูเจริญเสียอาเจริญได้เกี่ยบังฮัตสู้เฮ้ยนะเกี่ยบังฮัตสู้เฮ้ยมันเหม็นก่อนแต่จับมาไปเปรย์เยอะตึมไปบอลไงนะบุ้งเละพลังเลยเว้ยไอ้เจ้าปะองนั่งกุมรีนแปลว่าเขาแทงฮาสับปุบบูนองน้องเอายุลจับบ้าองปีในบุพุทธศาสนาเฮ้ยก็เจ็บเนี้ยดังในดอมไลในบุพุทธศาสนาดังในเอาไว้ได้ปะองสำใจได้นี่บ้านศาสนาการน้องรีลื่นนะน่ารีลื่นนะสายเจนแต่ดอกไปจับมันลงลื่นเลยลื่นนั่นเลยสายให้เจ้าเยอะสักไงเนี่ยเมียนดอกตือบันไดสังคมพองเมียนดอกตือป่าวบทชุมพองหาไอ้ปกติศาสนาในขนมปฏิกรรมเชี่ยการสับปรามเพื่อเราเนี่ยการปกติศาสนาปนตายส่งไปแต่เนี่ยโอตัสะปูนตอนเตรียมทาตามกรอยลงสองนั่นให้ทามเตรียมนี่จ้างไม่ตื่นเนี่ยการสปรามเพื่อเราบานไอ้ให้จังเจตายสาวสาวปฏิเสี่ยมชงอ่าเสี่ยมให้กิจการของพุทธศาสนาได้ไม่ก่อเกย์รีจุ่มร่างไม่ก่อเกย์เมียนสันนับนอบเชียงยืนเกย์เมนกันของพุทธศาสนาโดดหยุ่มตีนะโดดยืนนั่นตีเกย์กรุบของพุทธศาสนากรุบข้อปีกันการนั้นก่อนแต่ชาปังก่อนแต่สัญญาเจตศาสนาแปลว่าศาสนาศาสนาพระพุทธปณณโมตัสสะธรรมตรัสผ่องพระบาทอวยชาตักนอมตัวทีนั้นหาตามทีนั้นเห็นนั้นเราคนต่อไม่ไอ้นางนะไอ้เราไอ้พระพุทธศาสนาที่จะมาได้ไอ้นางมันแม่นแต่โยมพุทธบอสันต์ตักอ้อเตสุไปแต่ประสงค์ก็ได้มูลละแห่งไอ้บานติดตัววิญญาณติดบุญติดสัมเตอร์เนี่ยตั้งมันปีใบชั้นน้ำให้แต่ตัวแปลงสกุลส่งไปแต่องค์เวียสลับเวียมเมาเอาพองอันนั้นได้สาไอ้ได้สาไอ้อ่านเติมสักเติมไม่ก็พักไหม
đôi xa ấy đôi xa vía ọt ban rin sốt ọt ban chul của Phật tử sa sa tê bu cục ao tái tha kê ọt hạ bu nâng nè bà sân bu hai ban rin sốt chia chia yul khung của Phật tử sa sa nè yul khung của Phật tử sa sa ấy yang mày tới men sắc từ vinh nâng phát tê đôi ai ở đom phai vị bồ tát đó kề đại vô lục sa sa sắc từ vĩnh kế nơi tai cửa rục nè kề nơi tai cửa rục kề nơi tai cửa rục của Phật sa sa hai kề bàn châu ru co sang của Phật sa sa mũi tít đây tít đây bù đời đi nè quạt para chứ tít đấy nhúng âm sầm à, ai chẳng cái châu thua thua mà cà khay đó nọ, nó buông nấn cái này vô, ai khơi cái phật nữ, hả, khơi cái chồng sinh nữ, nó âm sầm à nấn, nó miền bắc buồn đời đi nọ, nó xoay đi ngọc, này, dân trời đất, ai nhung tận ao kia thảo, hai ai chồng sinh chẳng tận buông rơi nấn, ao về là mong chồng sinh ai, ao kia tận đời quạt, hả? Hãy an tết mùi ông vía slam ấy vía máu à mai chập ran phơi nhung ngoài trăng, ao vía từ rít cầu vía rít mình che đây, để chắc đã chắc luôn anh thằng ơi chồng vía ở tập thôn đó đò thôn lắng, anh sắp từ đâu xin luôn này bình tử, nè, anh đang rương đang viền chân, hay chắc nhiên nhôm tập ao kia thằng ơi chồng ban co sang quan, ao ban thì chập ran co sang của cô tử sa sơn ao ban thì chập ran ọt rì tì bà sân chì nhu mình toàn co sang thôn thiên bà sang nâng ở bàn cực cuốn nế hãy cho mũ là hẹn ấy bàn chìa bà sang ruột tà nư tì krong phân nông quýnh vì chì rần mai hai vọt sọc sài bầy bụt bạc ống nè vọt sài muốn nư cuốn bao nhiêu vọt chụp bỏ vọt chụp bỏ xong bầy ống thế hãy mà nâng giang mạch phong hãy vọt chế bàn bà nâng ống á vì nâng lâu chiêng cuốn vọt ở nông quân nè ta nè nế ai chẳng nhung được học nghĩa trần đăng ạt ma phép sầm đây mong đi còn là chẳng tha bà sân chìm miên bà sang đại từ đi nhung chui ôm bà thong lục tây phong bạch ôm bà thong ạt ma mà có con đây ở là bàn con trai ạt ma rồi từ quỳnh ơi nè hay mu là hai ai nhung đăng ấy đà ma luôn từ sọc kỳ nè đăng ấy ở bà ba trăm đời xa thì nhung nước mình chui ạt ma ở từ riêng nè chúi ta đúng à chúi ta đúng à nhôm đằng ấy hay sao mấy sự kiện mui từng mua luôn từ nơi sọc kỳ hay sao mấy bột bò sạch cho nó chơi quan sai bốn xong một bữa à má muốn được làm sự kiện ba bao thả à má xong ta tới riêng à nâng ấy ai đó làm ao tới riêng biết là ruột bụng mình luôn tới nước mà tới điện đi rồi tới điện bàn hay xong một bữa dọ chừng quạt của bạn bay bốn trăm phun trăm sực điện mùi rúm ở ruột tiệt đấy hay kết mưa hay chẳng ông chẳng ai sai bồn nâng co sang là ha à quạt mà lồng vùng nâng là ha lưỡi à mà tới tiệt tàu là nạp bán một luôn ai lồng vùng đài đó hay chứ hay chứ bao ông tập ông nó sẽ tập mình hiện tiện tâm kế vui dương đang bàn đây ai kỳ quỳnh đúng không nhà tôi bốn xong ngày á nhà miếng nó chỉ chlan á kế tôi bốn chọn bàn bốn phải chụp bón á mình chăng kế muốn máu tao là kế sờ lạnh đây hay chứ bọn ông miếng chấm này không miếng này na kế sờ lạnh kì nè sờ lạnh đập sọ trên quan từ bánh phật bằng một nhung máy đi lớn từ bánh phật lớn ấy à tận âm cao thế vì mình cao bùng cao tăng vì nơi không qua thấy á hay chầm ran phơ từ đó nhiều này nè sầm mây đào bồn tận o chi anh chi ba robo bị khâu sam nê thay chầm ran phơ chơi mà miền rừng ngồi bà sân chia mình ao biển tha tu miền biển và đại nên mình ao thứ bốn tê số mười ta do cô nhung từ tiệc bình chọn à mà ở trong tộc tê đấy.
ណាចម្រើនពើឲ្យត្រង់ពាក្យថាទូមានគឺប្រាប់បញ្យលណែនាំព្រៀនហ្នឹងគឺប្រាប់មកពីពាក្យថាប្រាប់បានទៅជាព្រៀនហើយអាប្រដៅហ្នឹងមេអស័យហើយប្រដៅមេអស័យមេឫស្សីហើយពីដើមហ្នឹងមិនមែនតែមេពីងពួងទេគឺប្រដៅមែនតែនមានលំដាប់ថ្នាក់អាតូចអាធំអាធឺកដាលណាហើយបងជឿសួរយោមនៅខាងឆ្វេងណៃអាមាសិតតអ្នកបងយល់ឃើញហើយតើលោកគ្រូសេចក្ដីហៅទៅសិតតរឿងក្នុងហ្នឹងណាបងអញ្ចឹងមិនបានគាត់ហើយបើមិននឹកឃើញថ្ងៃនោះទេសុំស្មានថាបានគាត់បានធ្វើអាចារ្យហ្នឹងគេគោរពលន់ហ្នឹងដែរអត់ទេណាហើយមូលហេតុដែលមិនបានវាយហ្នឹងហើយបានទៅវិញផឹកលើដើមហ្នឹងនេះមូលហេតុហ្នឹងណាដែលវាយនេះវាយកូនគេឡើងទៅវិញហ៎ម៉ាក់ម៉ាដឹងរឿងហើយក៏បោកបោកណាវាយអង្គណាគេរត់ឲ្យទៅវិញក៏ប៉ះកញ្ញាមកអរងៃប៉ុន្តែចម្ងាយពោចេះញាតិយងពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់នៅក្នុងទីអារាមវត្តស្នៃបុណ្យចម្ងាយពោដោយត្រង់ទៅចុះណានិស័យក្មេងញោមហើយកុំប្រកាន់ច្រើនពេកញោមទាំងអស់គ្នាសិតតែជាអ្នកឆ្លងកាត់នៅវ័យក្មេងហើយហើយអញ្ចឹងកុំអាលភ្លេចអតីតកាលអីត្រូវតែលេងមើលទៅអតីតកាលហើយបើអ្នកណាដែលប្រកាន់ច្រើនទី1នឹងបាក់ខ្លួនឯងទី2នឹងក្បត់ចិត្តខ្លួនឯងហើយកាលវាក្មេងហ្នឹងលេងប៉ុណ្ណាហើយឥឡូវលោកទូទូឥឡូវហ្នឹងលេងប៉ុណ្ណឹងហ្នឹងវាមិនអីទេគ្រាន់មកជាងចៅយូរនៅផ្ទះដែរតើឯងគ្រាន់មកជាងចៅយូរនៅផ្ទះដែរគាត់ថាមិនឲ្យហួសប្រមាណណាមិនឲ្យហួសប្រមាណទេតើហួសប្រមាណក៏ហឹមហើយណាក៏ហឹមហើយអញ្ចឹងមានកម្រិតដែរណាអញ្ចឹងចម្ងាយបើយើងឲ្យត្រង់បើសិនជាញោមប្រកាន់ច្រើនពេកអានឹងរឿងទឹកចិត្តញោមទេហើយអសទ្ធាមិនអាត្មាទេញោមហ្នឹងហើយណាញោមហ្នឹងហើយព្រោះអាត្មាយល់អំពីចិត្តក្មេងយល់អំពីចិត្តក្មេងអញ្ចឹងប៉ុណ្ណឹងចោះរឿងដែលអ្នកមកបួសហើយត្រូវតែអេសំគាត់វិញគឺប្រឹងប្រែងជ្រាបសូត្រគោរពប្រតិបត្តិវិធអាសខាវិន័យឲ្យត្រឹមត្រូវទៅហើយជួយដឹកនាំណាជួយបង្ហាញផ្លូវពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដើរផ្លូវត្រូវទៅទើបអាចរួចផ្លៃបាយហេយល់ទេញោមអាបើយល់ហើយចិត្តចប់ហ្នឹងហា3អីហេអញ្ចឹងអាប៉ុណ្ណឹងចោះអនុថាហើយមហាថែនៅតែឆ្ងល់បន្តទៅទៀតអារឿងខាងមុខនោះឈប់ឆ្ងល់ហើយនៅរឿងខាងក្រោយតើអានិសង្ឃនៃអ្នកបួសជាសាមណេរជាភិក្ខុហ្នឹងមានអវ័យខ្លះហើយអ្នកបង្គោះហ្នឹងបានអានិសង្ឃប្រមាណដែរសូមអរអ្នកវិសាជនាឲ្យល្មមស្ដាប់បានសំកាលសំវិលាសូមនិមន្តផន្តេធរៈបព្វត្រមហាថែដល់ចម្រើនអូសាធវោហើយសន្តិសុខបរិយាញោមប្រស្រ័យពជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ថ្ងៃនេះញោមសោយធំអាសំឡេងហ្នឹងក៏ទៅចាក់កោវសុដល់តែពេលយើងហែកកែគ្នាយើងអស់ចឹងទៅហើយចាំមើលវាសោយសោយតើខ្ញុំឯងមកស្រុកមេសានឹងសោយដល់ទៅស្វាយរៀងទៅដល់ត្បូងឃ្មុំខាត់កដាមួយចំនួនកំពង់ចាមមួយចំនួនទៀតបោករួមជាមួយនឹងឡាយតាមវេស្រុកទៀតអាសោយតើលោកវត្តស្នៃវត្តនិយាយថាវត្តស្នៃវត្តចឹងតើណាញាតិញោមឲ្យសំមុខអង្រៀងឲ្យក្រោយកុំចេះតែហៀនណាញាតិញោមចឹងមិនមែនថាស្ដីថានឹងចង់ឲ្យញាតិញោមនឹងអអន់ឬក៏អសធាអីទេក្រំតែថាចង់ប្រាប់ចង់និយាយគ្មានសិទ្ធទៅណែនាំទៅបង្ហាត់បង្រៀនញាតិញោមឡើយប្រាប់តែប្រាប់ថាញាតិញោមមកធ្វើចេះត្រូវយំដាធ្វើចប់ត្រូវធ្វើចេះខុសធ្វើចប់ខុសបើញាតិញោមស្ដាប់ក៏ស្ដាប់ទៅហើយបើញាតិញោមមិនស្ដាប់ក៏មិនស្ដាប់ទៅមិនទៅលើព្រះអាត្មាប៉ុណ្ណោះប៉ុន្តែថាទូនទីអាត្មាគឺទូនទីគ្រប់ប្រសាគ្រប់អង្គហ្នឹងណាគឺមានទូនទីឆាន់បែកញាតិញោមហើយប្រាប់ញាតិញោមប៉ុន្តែប្រាប់ហ្នឹងមិនមែនចង់បំណងចង់បន្តុះបង្អាប់ណាញាតិញោមធ្វើចឹងវាមិនល្អទេខ្ញុំឯងធ្វើចឹងវាក៏ល្អជាអាត្មាណាអត់គិតអញ្ចឹងទេគឺដើម្បីការតម្រូវទៅឲ្យមានការឆ្លងឆ្កងជាពិសេសគឺដើម្បីលើកតម្លៃពុទ្ធសាសនាយើងឲ្យឋិតថេរជាលកា
hai mình men vậy chẳng lẽ nhận nhục kho được ông một tí và sáng có bên khóc lạc đây kho phần tá và ông xâm đầy tha giảm bệnh nhận nhục và ông xâm đầy tha và bị khóc xót ông xa mà nấy ông ba xó ông ba xảy càng bị khóc nấy xót xa mà nấy rầy xong cứ chở bóng con trong vui khí à lời dương bắt bóng con hai bóng con xa mà nấy rầy xong bị khóc nấy xong dương nơi tại bóng con bút nét cút bị khóc xa mà nấy nâng ông ba xó ông ba xảy càng cho bà bông phôn dân ở trên sân lạnh thịa phòng nhận nhóm cứ đôi chỉ dương hai trụ ai cái chất một chân còn đó đôi chân chân dân vui để nằm thịa phút đây thịa xa mà cứ tha đã xa nó bảo đồng phân thông cái đồng bằng bạc bây đa dương từ bạc sân lạ xa một nỉ chân nhận nhóm chẳng lại cô chịu thả vì khẩu xong bà ông vua cứ được bây bà sang xong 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 đây đó bê là nó không bê là nó trớ bà lúc không nhận nhóm ra bởi vậy con ạ tại lại đi để con thưa ông ta đi cho để con thưa cho mình ra rồi mà bạc chân từ khẩu sao mà nó khăn nhật nhồm nữa tại bà nhật nhồm đó nên để con này nhá thường chân được lo đi không ạ nhà đang thẳng hạt má to với những cái khăn đấy mai hạt má này hiện thành chân phẩm như trong là nhật nhồm mai hạt má đó à bớ à ba mình yên như vậy ông ta mong đang hai trăm triệu tỷ hay chưa bà nhật nhồm đó thì anh cho là trên trong nam thẳng mà nụ dương đó bù hơi cao sọc ô cao sọc bộ phần này ô phần tài chất nó chọn chọc vẹt nó lòi đi nhận dụng nó tu xài chất khai lan bì ná bì nụ mà nụ dương liếc nó ruột đâm chân phần tài thơ biểu bàn con thể thá cắt bật thôi nhận dụng nó cắt bật thôi nhận dụng chùi bạp tơ chùi này chùi ngon tơ lục rùa xa như vậy nè nhận dụng nó chui bà phong bà thơm à khóc bà xong khóc chui bà phong thì khóc xong bà ông bên cru chân ạc tỷ ca chỉ nhẹ rạp rô chỉ bây đa xong bà bà cru chân ạc tỷ ca bà nở tế bà cru sổ trên bà cru sổ sạm nó chỉ bây đa bà thơm chỉ bà phong bà thơm hay bà bị khóc xong bà ông bị khóc bà ông cru sổ sạm mình nở tế sổ trên nở tế bà khóc xong bên bây chắc chân nâng bà tử thì con lúc nên nó thua lo thì đi con chui bạp lô phong khi ông nam mình thay trang bắt đầu áp thì con tí quả tha thơ viêm xong này kê kì đa mòn viêm lo mơ tí bạp chân tử nên là tha ấy nhật nhốm nên là tha ấy chân cứ xong nhật nhốm người ta không tức chất tầng hoa kia tốc lô tầng hoa ní đôi chìa con nhôm chân cho nhật nhốm đó ạc ma tạc luôn thả ạc ma tầng hoa kia ní từ chìa con rồi bỏ nhôm đời xa ấy mà ạc ma thẳng chân đời xa nhật nhốm do chìa khăn mà vật kê thì chân ạc ma rõ thằng ấy nâng ná tập tập bầm rong bầy chay buồn lắm na chắc là tham con nhiệt nhồm đi tham ba cùng một trò màn tích từ xa còn bao nhiêu ấy lục tàn tề na pi nhạc nấm linh chặt đại chặt tay thằng bọn mình chẳng ti một nữa qua tha sông nhiệt nhồm tập chặt sông tập chặt chui bạc chui non chui thai chui tha và nhiệt nhồm tác một đám các bạn tác có hay tử năm nhiệt nhồm nên nhật ba hòa bạc phần năng chân nhiệt mà đó sông đô đồ bọc ra mà hà thai bình công bơn vai bạch bồ văn tài con trở ti nhiệt nhôm say prong và chia phần bò để sạch cả lại nơi khấn ông sát ra sập bẩn đầy nơi khấn ông sát ra tho mà tê sơn na thần kia nia cây bầy đầy sầm đai và cất chạm cho bạc na ông pi a để sang là bao bục cô nét đại ban bục bùa kế năm bục cô nét bùa luồn này atma à, sớm lộ tia hò mũi bục cô nét đại ban bục bùa kế đấy cứ chỉ nhiệt chất bục bút là sạch nè bắp bàn tho mía sao mà nhiệt nhôm bà bạn tham như sao bấm co sang chen đây bấm bay bơn phun vào tam bạc hàm từ đó xua sầm nu chấm bùa bèn biên lệ thế phan tê phép bỏ bật bỏ nó chấm ra này nhóm bỏ co sang bị chen đây nhá bấm bay bơn phun vào tam bạc hàm này bỏ là nhóm bỏ chúa khai chỉ nhất chất bồ sanh ra đây bỏ biên lệ thế tê nhổm đây mà hà đi co sang chen đây bấm bay bơn phun vào tam bạc hàm đang nhá mình toàn chỉ nhất được trong bồ sanh ra thế mình toàn chỉ nhất chất bồ sanh ra thế chẳng phải bạn tham mê sao sụt đạp ra khi ông bảo ông cứu thưa giang na từ khi ông bảo ông ban chỉ nhất chất Phật sát nè phải nghe lên thế này bảo ông trong ban chỉ nhất nó chất của Phật sát nè bảo ông tay tay miên côn miên sạch miên buồn nó cứ bảo ông khai chỉ nhất lấy Phật sát nè này phê đang nhận nhổ phải nghe lên thế này miên côn bí khóc quật khoản ba chữ mạt màn tình miên côn bảo mũi côn sợi mũi con bầu nâng bầm bùa chìa bà mạng thể chìa bị khâu sang bà mạng thể con sẽ bầm bùa chìa bà mạng thể chìa bị khâu này sang
យកសាសនាទៅផ្សាយទៅទៀតនៅភូមិមេងស្រីកាលរហូតដល់ចាត់ចែងឲ្យព្រះបុត្រាធេនសាលដាក់ទេយកសាសនានឹងមកផ្សាយនៅតាមទិសរណភូមិនោះមានប្រទេសកម្ពុជាភូមិមានឡើងថៃនេះជាដើមផ្សាយអំពីព្រះពុទ្ធសាសនាចូលមកក្នុងសម័យកាលនោះឯងដោយប្រធានពីរព្រះអង្គគឺព្រះសោដាក់ទេនិងបុត្រាធេដែលផ្សាយសាសនាចូលមកក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងញាតិញោមអញ្ចឹងណាបញ្ជាក់មកវិញថាអ្នកដែលបានពោះគេឬក៏ពោះខ្លួនឯងនោះឈ្មោះថាជាញាតិចិត្តពុទ្ធសាសនាអញ្ចឹងនិយាយតាទាំងអស់គ្នានឹងអខ្វក់ខ្លួនណាអ្នកមិនមានកូនពោះលោកគ្រូអាចារ្យថាណែខ្ញុំនេះកើតមកដល់ពោះគេដឹកនាំគេតាំងពីអាយុ23រហូតដល់អាយុប៉ុណ្ណឹងតើមានអ្នកណាពោះមួយផងបានសាយទៅសាយយកអត់មានកូនប្រុសពោះអញ្ចឹងអត់បានពោះក៏ប៉ិតមែនមិនតែញាតិញោមបានចេញពពោះគេជួយឧបត្ថម្ភគ្រប់ត្រួតជួយខ្នះជួយខ្នៃលេងសៃលើកទុកលើកដាក់លើកចាំងការបច្ចុប្បន្នតែជឿតាមស្រោស្លុកតែផងតាមបិលថែមទីចេញទាំងចាស់ទាំងក្មេងជាវិជាវិចិត្រអ្នកបង្កប់សម្រាប់ពិធីនេះគឺឈ្មោះថាញាតិញោមនឹងឯងជាញាតិចិត្តពុទ្ធសាសនាហើយនឹងចំណុចទី1ហើយព្រះអង្គសំដាយនៅក្នុងសត្រាស្លឹករឹតក្តីស្លឹកសត្រាសបិនក្តីញាតិញោមអ្នកដែលបានបំពោះគេណាស់ញាតិញោមព្រះអង្គសំដាយថាអ្នកដែលបំពោះនេះឲ្យតែសុទ្ធសាធឲ្យកាត់ឡាជាសាមណេរបានអនុសាសន៍4កាត់ណាស់ញាតិញោមញាតិញោមអត់មានកូនពូទេតែញាតិញោមបំពោះគេឲ្យកាត់ជាសាមណេរនៅក្នុងសាសនាពុទ្ធហ្នឹងបានអនុសាសន៍4កាត់ហើយបំពោះទៅជាភិក្ខុបានអនុសាសន៍8កាត់ណាស់ញាតិញោមហ្នឹងណាពុះសាមណេរបាន4កាត់បំពោះទៅជាភិក្ខុបាន8កាត់ហ្នឹងព្រះអង្គសំដាយនៅក្នុងសត្រាសុបិនលោកនិយាយចឹងមកកាត់មកកាត់នោះគឺបផាត់ទៅឆេះម្ដងញាតិញោមហើយញាតិញោមកាត់មកតែឃើញផាត់ទៅឆេះដែរមិនដឹងពេលណាផងហ្នឹងអញ្ចឹងមកផាត់ទៅឆេះម្ដង8ផាត់ទៅឆេះម្ដងនោះគឺអានសំអ្នកពុទ្ធអ្នកប្រតិសុខសាចំណុចទី2ព្រះអង្គសំដែងថាអ្នកដែលបានបពោះកូនខ្លួនឯងញាតិញោមអ្នកដែលបានបពោះកូនខ្លួនឯងណាជាសាមណេរគឺបានអានសំ8កាប់ញាតិញោមចាំណាអ្នកដែលបពោះកូនខ្លួនឯងបានអានសំ8កាប់ចំណាយពោះបាឡាជាភិក្ខុបានអានិសង្ឃ16កាប់ហ្នឹងញាតិញោមគឺពពោះកូនខ្លួនឯងចំណាយព្រះអរិយស្លាមីប្តីប្រពន្ធពពោះគ្នាទៅវិញទៅមកប្រពន្ធពពោះប្តីប្តីពពោះប្រពន្ធការពុតពពោះចឹងមែនតែឥឡូវគឺសោយធំហើយយាយលែងបានពោះហើយលែងបានពោះហើយមានតែញាតិញោមជាពពោះតាឲ្យកើតជាភិក្ខុសាមណេរហ្នឹងបានអានិសង្ឃ13កាប់ប៉ុណ្ណាបានអានិសង្ឃ13កាប់ហ្នឹងញាតិញោមពពោះប្តីប្រពន្ធឯងចូលញាតិញោមអ្នកពោះខ្លួនឯងវិញញាតិញោមអ្នកពោះខ្លួនឯងបានអានិសង្ឃ64កាប់មានសទ្ធាជ្រះថ្លារីករាយចង់ពោះសថាវត្តនឹងបាន34កាប់នៅក្នុងសត្រាសុបិនថេលោកនិយាយថាអាន34កាប់ប៉ុន្តែនៅក្នុងសត្រាធម្មសន្តិរាជ3លោកនិយាយថា32កាប់ដូចគ្នាទេអញ្ចឹងបញ្ជាក់ញាតិញោមថានេះគឺបានអានិសង្ឃច្រើនក្រៃក្រាស់ណាស់ដូចជាព្រះសុបិនថេញាតិញោមព្រះចៅសុបិនថេណាគឺបានពោះខ្លួនឯងទី1ជួយមាតាទី2ជួយឪពុកតែខ្ញុំថាសូមផ្ញើសំណួរទៅមួយថាចេះតើបួសនឹងណាបួសខ្លួនយើងមកបួសនឹងណាឈ្មោះថាជួយមាតាបិតាយើងមែនដែរឬទេហើយបើជួយយ៉ាងម៉េចហើយបើមិនជួយមិនជួយយ៉ាងម៉េចប្រគេនព្រះមហាថៃនេះចាំចាប់ចាំនិយាយខ្លួនឯងចាំចាំបញ្ជាក់ញាតិញោមថាសុបិនកុមារណាមានពីរអ្នកប្តីប្រពន្ធនឹងគឺបានកូនមួយមកគឺសាមណេរបានកូនតូចមកគឺឆ្លាតមែនតើដូចគេថាវត្តនៅណាវត្តនៅណាចង់ទៅលេងវត្តទៅលេងវត្តយូរយូរញាតិញោមមកសុបិនកុមារនឹងចង់ពោះមកដល់សុំម៉ែពោះសុំម៉ែពោះទៅបានណែកូនកូនឯងក៏ពោះណាកូនម៉ែណាអត់ពីឪកូនឯងទៅណាឪកូនឯងស្លាប់ទៅម៉ែមានកូនឯងជាទីពឹងម៉ែមកព្រះហត់ម៉ែមកពីនើយបានឃើញភ័ក្រអូនបានឃើញមុខកូនម៉ែបាត់នើយហត់មកហើយណាកូនបើកូនឯងទៅពោះអ្នកណានៅជាមួយម៉ែកូនឯងចង់ទៅពោះកូនឯងស្ដាប់ម៉ែចាស់សុទ្ធតែទៅពោះញាតិញោមមកអត់ព្រមសុភ័ក្រថ្វាយគុំសុំម៉ែណាពោះម៉ែសុំពោះម៉ែសុំពោះក៏រត់ទៅពោះតើញាតិញោមថ្ងៃចំណេជេការក្រោយមកមានតារបស់សុប្រទេហ្នឹងទៅព្រៃញាតិញោមទៅព្រៃកាត់អោតទៅពេលអស់កម្លាំងប្រះដេកក្រោមដើមឈើម្ដងទៅដល់ពេលហាក់ជាថាផ្លឹកញាតិញោមផ្លឹកហ្នឹងពោះយកមកបាលមកចាប់ជ័យហ្នឹងញាតិញោមយកទៅឋានរួចប្រុងទៅបោះផ្ទះខ្លាញ់ញាតិញោមសួរយាយឯងបានធ្វើប៉ុណ្ណេះខ្ញុំអត់បានធ្វើអីផងតាំងពីកើតមកតែបានធ្វើប៉ុណ្ណោះផងតែដើរកាប់អោកាប់ព្រៃលក់នឹងតែបានធ្វើប៉ុណ្ណោះផងចាំបើយាយបានធ្វើប៉ុនយាយធ្វើបាបហើយចាប់យាយនឹងតបនៅខាងផ្ទះខ្លាញ់ញាតិញោមឃ្លើឈើរើសពីក្រមយ៉ាងទៅ
dây nâng qua cả lấy cơn lương nâng lên cho bao con anh đàn lương nâng là nhận đúng lúc con ơi chui mai có lúc con chui mai không sắp tầm miên ca chung và vẫn còn ở bên nhận đúng không chỉ bị tập nâng máu cả là máu tôi dài được giá ăn để sao con bạn buồn chết cái chó cái chặt bỏ tiết bỏ bầy đó nó là không đang máu cái chó lấy dây đi tham tài bàn rơi bọn đi hai đấy bàn màu bàn màu bàn miên ca chung đó sắp tới giờ dây nhưng mà bệnh mà su sắp mới đặt khi nhóm bàn thư bọn men bàn tay khi nhóm bàn con bọc khi nhóm buồn á chứ mà con bọc khi nhóm buồn một số bàn là có ma chân tươi kê lệ cho nhóm bệnh dây nâng đâng luôn bệnh nhô mà nhô mà đó tự đo vọt tự đó là con ơi sắp mà là con sắp mà là con sắp mà sắp mà là mắt nó nè nhồm át mà sắp nhồm ai tự lòng bàn của một bàn nâng nghe chân á chân ai có thoát sắp thử ấy lúc con nói sắc nào mai xong một cuộc con ở làng chưa bị khâu bố ấy mai đang hôn ở ruộng bác để trả sau là khai miên bất mê là con chẳng mai phép lúc nói con mai xong một cuộc con xa thầm mây đi chú như bên đông á xong bà đã có mà nâng để dụ phê chăng là mọt nhỉ là mọt phê chăng là mọt nhỉ thật đôi ngày đang chẳng nặng có sắc máu mai nên bàn tu tay hai hộp ôm cơm nên chỉ dám nên chỉ chẳng tới hai hộp ôm cơm miền nhiệt hai sơn nam châu lục bồn chẳng tới bạn một cô ấy cát láng chia sang chia bị khâu xong không sát nà bây giờ một cô chỉ bị khâu xong nữa lục đồ cha đập ngon tới ở từ pho bồn ta lục bồn từ bồn nông tay các đại ca nó nâng nam bàn thôi bồn sơn nữa sâm lạp sạp ta cặp cầu cặp về luôn đấy mà thử có được cái chữ phải nhận nhủ ta là bây giờ từ pho bồn tới ấy không nát được bồn nâng nâng bạn rút áp tập thêm một phần từ phòng chân bạn kê dô lòng thang bùa xa mà nê xong khôn mai bù bị khâu xong khôn được bốc bần tại buồn nóng trầm trầm đá ná mình bạn buồn nóng cái ảnh bối xong khôn mai anh bối xong khôn được ảnh chân bạn chân thì dương bạn để hoạt nợ và thô á thư ở thôn trò trùng dương bán từ phòng đi chui đó mai ở dương bán nâng bạch chạc nhiệt dồn làng bình chân bạch chạc sân khai phê thị thang bố này bắt ai xong chân hay chỉ bị sao nó cứ nhát ai bảo cô nè đại diện mình sẽ thiết chặt là nó ai kê đi riêng nóng bôn rồi bao nhiêu nữa dương băng đập nằm bong ôn chứ còn chúng ta mang con chắc chai xa yên tri yên bê cơ có không đập bọn đi ở chỗ ruột trong cá bôn rồi bao nhiêu nè là nó nhật nhổ bong ôn đại sổ lô tế đại sổ hoàn tế bần tay miên bong bua miên bó ôn bua chè nó khơi biết bong anh nửa quá đất ôn anh nửa quá đất tình đặc co tình score con thì được chép bằng cái lâu chẳng đấy anh đang đặt nằm bò của nhà chết thôi bón nữa pê là nữa mai là dây là gì ở tầm món đây hiện dùng đại mà hoạt tỷ đại mà hoạt tỷ ta tập pê bán con luôn dễ còn anh nửa hoạt đã nực khởi cho bài mà sao bằng cái lâu con nửa hoạt mấy nâng á mai đại mà hoạt tỷ bên tay con của tôi mấy đặt nằm ở cái bài này chỉ mà hoạt bò chỉ mà hoạt chết score thua score là chẳng hỏi nam bà con mình chắc là nó bà con ấy anh mình còn buồn anh mình còn buồn nè chắc cứ bị ngang ngồi nhất thay sân đàn đó ban đi chậm ra ban con của sao ban thưa bon chắc bà bữa ăn sáng cũng đi bận thì tôi bị chán nè bận tay tham bận thì chạy tiền tôi bật kênh vào ông cruz nhau sinh đôi mình thang ta buồn nâng chui mai chui ơi mai này rồi ăn đi xong thêm ra mà thái mình muốn chui bầm bình bình thái bận nơi khác bận lượn lượn với chui chậm chạy xong mình muốn tổ tu ta thu tổ tu hai và nằm máu nó có chọc từ tua đây mưa máu hay gì nó có cái đấy cho nó nhẹ đây ai chẳng từ tua thì ấy tít ạ từ tua tục ban còn tay sầm đáp ngày cao hay sầm đáp ngày đi à tham à phê chia bè mà hà thai cả xong một bên một thai một tay ông bị an thì xong luôn nắng nhẹ buông luôn ấy bán phải sập cạp chắc á học sập bồn cạp hay phục vụ con bán mán bán bằng bảy cặp hay phục vụ nè đó tới bán bốn cặp sao mà nế bốn bị khóc bằng bảy nó phục vụ con ghê để còn bà đại ta chứ lôi đại ta hay chê chân vơ mở bình máu nó bị khu phiên được hơi hay dây thường áo hồi rồi ai rồi chương này phần tay đôi chị trụ tới và hai chị khu tức ngoặt nó hết này hả? Cụ tự mua đấy nhúc hả? À, bà trà nước đây mà phê đâu anh bảo xa thu bà trà nước miền chạy chọc hả? Ê hà, ê chẳng ê chẳng ai bơm tới chọc cầm áo thà đó đạch thò mì tà quả này dù nái là đạch thò mì tà
สำคัญใจอภัยตัวจะปวงโยมต้องออกคะแนนได้แต่ธรรมะจะสำแดงปีจัดนะจะยังปีจัดนะไอ้จังตายอ่ะธรรมะนั่งจังเอาพระพุทธศาสนาทั้งที่จำราอ่ะนะจังเอาพระพุทธศาสนาที่จำราให้บรรยงมันช่วยนั่งอ่ะธรรมะก็มันทำมาได้หายตายนี่ก็หายตายจากแบบนั้นนะกว่าทามันทาไอ้ยางนาที่กวนตายหลุมเลิกทายโยมเอ้ยบาสลายพระพุทธศาสนาแม่นกูตายปะดอกปะดาทุนเทียนมันลุกอ้อยบานจันทร์เติมทุนเทียนเซมเซียนต้องเกิดการตามหนักอุปมาทาโดยพระองค์ทางสนามอาธรรมานั้นดอกกีตรินได้กีสควอลในสควอลนั้นก็จะหายมาได้เจ้าบกีมสควอลได้ในต่างวัตถุสควอลเนี่ยนะนักเรียนไทยนักเรียนปัญจังให้เพียงนาแต่พระองค์นักเรียนเจริญดังเชิญทั้งบุญโยมในนามเนี่ยดอกตีชงายชงายยังได้กีจักรพลาจุลลุกกีมาวัดยืนให้มาวัดยืนเนี่ยนะในเกติยุวัดยืนตึกอัคนียุตึกอัคนีเกติยุอ่ะทายจำบ้านจำลูกโกนนักบ้านบ้านนั่นเนี่ยขยมกันนานนักจำลูกโกนบ้านเฮยนักโดยบ่มดอกเฮยดอกดาวเฮยอัดใส่สอยตีนี่อัดสอยตัวเองกินอมเวียนว่าน้องสอยอะไรวะน่าน้องสอยน่าให้เจ้าบุบานใจบานดังจุยกอสางวัดเวงจุยปราบโยมไปย้ายไปยุลยุนั้นนั้นเนี่ยนั้นคือมันสอยตีนะยืนบานปอดอกดอยไปบานจุกใจเฮ้ยจึงหันระบายโยมนั้นเวียนไปยาวเฮ้ยนี่น่าเรื่องนั้นคือเรื่องจังให้อามาเพียบกับจอมจับร้านโก้ตัวดอยโยมแน่นะเนี่ยบูต้องอ่ะบะจำเอาปกบัดใดนั่งรูดคลุนนะดอยซาถึงเบอร์เซ่เซ่ดาบานทั่วกะลองเมาจะจำคลุนไอ้ก็ได้จะจำโกนก็ได้แล้วโกนนักเคยนั่นคือตรายแท้ช่วยก่อนช่วยก่อนนั่นคืออย่างไม่ทั่วอย่างไม่ไอ้ก่อนเจ็ดลาโดยบอกบานสันได้ไงบะก่อนมันตอนเจ็ดลาก่อนนักเคยทากโกนไอ้ยังหนึ่งวันนั่นได้เจ็ดตาเธอบนยูยูตั้งแต่นั้นก็กรันบาดใจนะช่วยแต่นั้นนะช่วยแต่นั้นอ่ะให้บายยืมมันบานไปยุลกวาดีมันบานปรับกวาดีนู้เรื่องจำในดังยืมเสียงคนตายยืมกับบานช่วยกวาดมุ่ยเกลียได้เนื้อเปลือยได้ยืมบูยังสัตย์เทียร์บางคนไอ้ก็ยังไปเตะไอ้คนสบายดีดีใครจำรานก็ตัดอ้อยยุ่งตัดอ้อคนี้แต่ที่ปุ่มมาได้อานาคีบาลในปุ่มเนี่ยบูตัดอ้อนะกูตายสบายจัดเปลนาได้ยืนทั่วบนดอยสบายจัดเปลนักบานเยอะบานบนปิดประกอบเปลนาได้ยืนทั่วบนไฮมันสบายจัดเปลนั่งยืนออกบานบนตีบนนั่งมันแม่ในเรื่องไอ้เซย์ที่ยุ่งนะพอระบบบนหรือพอระบบเด็กของที่ใช่ไงนะพอระบบบนคือสิ่งใดสบายจัดสิ่งใดเตรียมอ่อนเลยไม่ได้ยืนบานทุกพอระบบบนไหนพอระบบเด็กคือการเอาตัวสมบัติเอาไว้นะยืนแต่เราซีนั่นคือแต่กะก็อันนั้นพอเราบอกเตียนที่นั่นยังเตะใบแจงจังให้เนี่ยแต่โยมตักอักเนียนั่งเมียนแจงมวยเตียนอาหมาตอบลืมโอเยียบทอเตสนาดังใบจิกร้อยบานอานิสองเมียนปัญญาลุกเปรี้ยแต่โจเจียนนั่งตัวปานได้ลุกเปรี้ยฮะเจียนนั่งปานได้ให้บานบานเลยแต่ละนะบาปจับบอลนั่งเหมือนบานตีลูกเปรี้ยวอย่างนั้นกูจะกล่าวกูบอกบาโยได้นะกูบอกบาโยได้สำคัญยืนถือไม่ใช่บานไปจับบอลสั้นพวกบอกเอาสำแดงถ้าตีจะกล่าวไปกึศอย่างนั้นกูจะกล่าวก็ไปกึศสำคัญไปจุกบอลเนี่ยไปจับบอลแล้วออกมาส่งเลือกโยกอันนี้ซ่องตั้งปรังในการสนับพอนั่งให้บานให้กูเหมือนบานให้ยุ่งโยกจ่าหนักแล้วนั่งเตะกระโดดไปออกมาสำแดงเลยนะไอ้จังตีมุกหาชาสะสุตังสนาเตพอนาเหมือนแต่บานสนับเรื่องนาได้เหมือนตอนบานดังปีโยมาสนับพอเต้มาสนับแบบประซองสนับคอเทศนาทักดังให้ดังนั้นตอนยุ่งเลยนั่นเออไว้ได้ก็อ้อมสนับได้ก็อ้อมทองทั้งนั้นสนับหรือก็ดังหายยุ่งหายอันนั้นกันแต่พร้อมใส่เนี่ยนะไอ้อะไรโยมต้องเอาคะแนนดังหายหรือไงไอ้เมฆไล่ออดเรื่องประมาณอันนี้ตอนครูหกสับบุญกับประมาณน้องโยกได้ลือเด้อได้ลือเด้อหาคงได้ลือเด้อให้เราบาสนาเป็นต้นลือเด้อไอ้นั่งหรือไม่บาสนาพอได้มันตัวบาสนานั่งงานที่สั่งตีมวยหรือพี่มาจะบอลนั่งเย่ใช่ไหมนั่งยังเตรียมศึกษาใช่ไหมเพื่อยื่นจิตเนี่ยพุทธศาสนาตีปีสุดตั้งสนาเต้
bà sân chỉ thua bàn sân đạp hơi và con chế chăm chơn chiên một nè thì biết hay ưu tiên hoa thà rừng à để xong khôn ua rừng nhôm thua bôn thua tiên thua của xoay hay đặt mà xua rồi nhôm vô chơn nó đã sai để sai nhôm bàn sân đạp cho nó mất hay à nó chia ai thì xong nè chia ai thì xong nè thấy chúng nó tiệt bình về là đà dù hai càng khăn về hàn tệ rồi mấy ông sẽ lấy sầm sài à lấy ma su yu từ ông này miệt miệng mùi thịt trời sù nè rồi mấy bạn thôi rồi mấy nhưng mà mong một thầy là tí chứ mà mong là này nè rồi mong trong cái đây tôm ạ đồ mô từ ni ạ đồ mô từ ni trong cái hết này hả lấy ma su chơi cho bộ phụ môn cho bộ phụ đa sa sa sana nó miền bình ngọc đấy nè đại môn cho bộ phụ đa sa môn miền bộ phụ đa sa sana miền bình ngọc đấy miền hay cho hai nữa nè đại can phụ sa sana tất cả cái này miền đại sa lạp đấy à hay trong miền nè mùi cho bộ phụ đa sa sana có câu anh mà môn cho bộ phụ đa sa sana thế là ôi lục bệ sầm lấp luôn ai chẳng hú nè, sầm lấp luôn ai chẳng rua hà nội thọ mà tham ăn nè, hay trong nè đại châu của Phật tử sa sơn môn môn sơn tạc ngoa với ai cho đúng cho ta đúng không? Và khi thường môn ao lo tạc đầu nữa, ngoài một con đồ thì cũng mưa đấy, nè, hay phía xa nè phía xa ấy, phía xa rồi luôn, cầm ao chỉ tha đấy chỉ đơn phi, và là luôn ai trong kỳ sống á, nè. Bà thầm mê thế nhu mơ, à rương nâng chia thì say là bỏ mạng lụ. Tôi bây chia về xa mạ xa mạng bốt qua bỏ ông mạng ách. Bỏ ông bốc mê nhau xa mạng thó ra là thầy ai chê toàn lãng thông là tựa lâu. Thì kế mùi thịt bỏ thay. Tì bỏ toàn thầy ai chê toàn lãng là sai. Ai xa rương dù không là thầy. Luôn ai một toàn miên áp hi để hạ cục bùn ở sông khay cầm lấy của sang khao vết tăng luôn ai chìm vét lẽ ở của chị nè nó đừng nâng á hay là tham ăn nó khơi nâng nó khơi quạt bờ phía xa nâng thở châu của Phật tử sa sơn hay câu anh nơi thật ngoạp tham ăn rồi trung ao nó hay đây rừng ở tây tạ cá còn miên bạch chụp con được tí nó má rừng nâng rừng ở tây tạ cá anh ta rừng tăng phi chụp non phía tăng phi quan pram rồi chiêng chăn năm muốn không hay là lớn nâng từ miên to từ tiến nè để chẳng cua ơi sầm vị nè nè hay là mặt quạt từ tiên đời xa quạt sầm lấp luôn ai chẳng luôn về là để quạt vừa chẳng hai cái hai tháng sát tạ tật thế không miên ai tật bỏ về là không miên ai tật óc bẹ có lấy bỏ bàn đây để chẳng sông công chăm tháo đào bẹ sa mày tray mặt ra chui ọt bàn đi nè khu bẹ sa mày tray em đang cái giờ từ kia na đây phải đây là cháy luôn nè vì giờ tôi chạy vì đi chạy cầu vàng đang hay nó chạy lo chạy cầu vàng không chạy cầu vàng đấy hai đấy chạy là to nghe trong anh em mới chật chọc hay đấy nhá chạy bay hói nè à lấy chân á anh nói là tham ăn chạy vàng coi nhôm từ ao khơi à thầy biết đại nhôm lưu biết nâng nhôm nhẹ can của cô từ sa sơn thì nhẹ cơ rốt qua mặt chưa chạy ra nhẹ để miên sự thiêu mua muốn thôi á tao nhôm chưa chẳng mạnh nhôm miên xăng say ấy kê thà chắc có chuyện trai rồi nâng hai cái hai tha a thì xong bạch chợ bón tì buồn thì bấy ấy càng khang bị hạn là tệ nâng cái a thì xong nâng á nâng ba bạch chợ bón nâng á đó là bê nhôm vô tới bạch chợ bao vây hay chậm ran bơ môi tiệt rừng bẹp khóc lại nâng nơi khai tờ kéo mình đang mà chơi hai đây sẽ tập bia sẽ tập nhạc lắng lại nhôm nào tới đi đấy mà ran bơ à má kẹt đèn đi mưa tới á bia sẽ a mình tray toàn ban pì ngày pì như được thang tộc sắt má kẹt đèn đi mưa hai hơi mà ngày mà dùng mà ngày nơi than ta và tấn hai sập cho năm một lục mà dục mà ngay để tham chạm tội mà hà đi chạy cá mà quán chạy nằm đục nó là tâm chạm tội mà hà đi chạy cá mà quán chân của Phật tử sa sơn dư cả lõm tới tâm mạng vì ngay tham tạo tăng đấy nhung tận đắng đấy
hay cho than tọ sật mà yục mà ngày kế sma bơ mãn sma nư 2000 chnam tật na 2000 chnam 2000 chnam tật hay 2000 chnam tật mà yục mà ngày kế sma bơ mãn tật chrâu na hay chăng toan ban mà yục mà ngày tới than ta vật tật than tọ sật tê yư mư khmien sạm trai na mau tê sạ nưng sạe hay na chúng ta bơ bơ năng chọ hay rư nưng chúng nói đai nhôm nưng trai đăng trời đăng thà rương tật ở nắng đèn nhôm dưa ông pi của Phật giáo sanh hơi nhẹ đất tây bao bạc bàn thì nhé khmer nhẹ na và cái chừng nhôm tật ở nhiều thì bôi dày đường và cái bà sân chiên nhẹ tật ở nông và cái chừng nhôm men nhẹ mà rừng mùi tê bồ đà nữa và cái chừng nhôm đại thì nhé tê bồ đà mùi cái pi chừng non pre bóng thô đồng bên nữa nữa khơi thì khâu pi ong sờ lạnh khía na được bong được ôn đa từ na nó muôn từ ban này na sờ lạnh khía ơi sờ lạnh để tránh tìm một đá khá là ngồi đó là luôn mà ong nó bị muôn trồ từ bế sờ đọc thật sát là bọt chim tối như thế mà bọt xào vẹt nó bọt chim tối như thế lúc từ khi mà sừng thô như thế xong lúc muôn trên mà quên hay muôn trên mà quên như thế mà ong tiếp lấy trăm tám lần ai trong tập cầm lên đây nhé, thì bà ta nói tầm này luôn chỉ xây xe ăn một quýt đào vì cái đôi luôn để muốn được đào thật sáng á, à lo sự quân thử phân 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 thì đào trên này, thì mà ông tiên đức khang này, lúc ai nói thử ai gặp rõ ai không thò vòng đây, lên nào cho mùi khi ông bà đạt, lúc ai nghe bà đạt chưa cả, dạ, thì lúc nó đang khá này, thì tiêu đá của mình mới, lúc của mình mới khơi tiêu đá, miễn là mà ông này nói chăm phải mới khơi tiêu đá, thế, quan cả thương quần nắng á, thưa cả ơi xong bay kia nè á, miền ấy tiêu đá thẹn lụt được liếm, ai chẳng nhú á, bà sân chỉ dùng thưa khó còn dùng toàn lẹ lụt ở lẹ, nơi ruột ở lại đây, nơi nguyên ở căng cài luôn, nè bị lâu chuyện tìm bà đà mà nắng á, thấy bà này anh tìm bà đà này cũng là miền lo sân đi, đó, hay mùi tiết cả hai tháng, chất tầm mặt xa và xây cả tệ, thì bù, chất tầm mặt xa và xây cả tệ đấy. Bê na để nhung chua thoa chắc mày thả quay tới chỉ bốn mét bốn mét ở tây chỉ áo chỉ cứ miên từ lưng dừng đấy cá chất sơ bay đi dây để khôn ai vô lòng pi hết nằm phò là bò hết nằm bờ chay là bò hết đấy là bò chỉ ở bàn phò cả lại bê na bàn phò cả lại dương từ tu brom vô vô là cả bớt thả hết ấy câu chuyện đấy ai nhập phò chuyện kia ở xa miền thành chạy mua chồng mua bị chà là na quay chợ quan phong chà là na đứng tay ta cà phong ta dương prom từ tu giờ pena prom dương prom từ tu giờ ấy bẹ đôn dương rồi mấy sa sa nào pi cà tục bẹ đôn dương sa sa nào pi cà tục pena bẹ đôn như sa sa pi cà tục hai nông hai cứ xịt đấy xong nãy giờ hai là chặt ta mẹ sa và xây chặt tệ của dương dứa nơi thoa nó mất rất dễ thế cứ rương chi bậc phiêu rồi nơi rồi bao nhiêu sọc thế này nâng đây người tục người không bệnh đô nó ngả rong dương nó mà sợ bay chơi thằng cao che cao cho hơi đang dương mình pin chất đang ăn ông của thọ này nó ăn ông của thọ này về là dương rồi thọ được không chất khơi hơi dương nắng rồi mấy miền chất sợ bay nó rồi dương từ tu được đầu chồng nói ti pam tật thông u chung của đạo tệ tật thô u chung của đạo tệ thứ vơi tật thế áo trầm về là để dương chuôn hơi bánh bọn ăn vật prung mà dùng mà dễ nào mà qua thế nãy mình ai vừa prung mà dùng mà dạ là có thế vừa dương chua rồi nâng cam nâng pho là bỏ cam vô lòng pi cam nâng pho là bỏ cam nhôm thui cả thì cam rồi ngày nâng rồi mấy bát thôi nhôm thui bên đây chỉ cam tại chân này mắc ban lùi rồi nãy nâng rương nâng viên tập bản năng đi hay nhôm không thui thoa thui a nâng rồi mấy miếng côn là thoa nâng không lút nẹt đầu tới cái cửa rục rập bát hay chẳng bản năng cho sôm ạ nụ mô từ ni trong cana tham áp phê của sôm lấy ông nó ở quân hiện dùng một bò sản tật o để bàn cho rùm để không thay này vì chú lương lưu hoặc khá thay đời xa mong nó vì lắng mà mong và lạc đời xa dây dây dân tế mùi ta gọi hai dây dây bảo mạng nha thả cô nơi lùi đêm chả ná dùm tích ở riêng tôi là chương chương chắc ở riêng hay là lấy dùm bàn bảo mạng nói xây khắc lấy có học mà lấy chăm con này nó cho vô chăm trăm tha bu khuôn ái mang học sợ bồn cáp bu nẹ là tí
cùng đập bùn cáp nè ở đây của quân đấy ra xa mà nế bùn cáp hay bị khóc cùng bày cáp chạm phần nắng của lôi đấy nè sôm ạ đồng mô tình đi hay chẳng tu bà bà cung khi nhóm cả nà có sông đọc nghe chia bà mà hạt thai nụ thai mùi lơ tiết bà sân chỉ lưng luộc qua khát mà xa tăng cả lại nà có sông khăn tay ở thầy tu nên chú bố ông khi nhóm cả nà mà phía chia bị khâu xa phía huyện thò mà đà quên mùi lơ tiết của sông bà kinh có đôi chia chìm ràng nơi bột tục con lại bột bà ca dụ bà nà sạc hạt bà nâng sạm bạc bây sạm bạc nốt sạm bạc tiệm đá sạm bạc bè nà phiên bà sân chia nhịn bà cạc nà chìm trang cơ bà nhôm thằng ông bà thân bà bà nà sạm bạc nà cầu sông bà sạm bạc đôi chìa đầy bà thân nà sông bà nà mù tình ni Sa thục Sa thu Tô hai nam đại lực nhóm Prakha rốt nát vệ ai Prapot prato prasang Chia mạch cha sông Prapot prato prasang Hạt này tô nô đại lực nhóm Prakha rốt nát ខ្ញុំកណាសូមពិតពតិការដល់ប្រកបម្ចាស់ដែលនិមន្តសម្ដែងតែទស្សនាក្នុងកម្មវិធីបិណ្ឌបំពោះកលបិទ្ធឲ្យបានអបសារពតិសណៃបិណ្ឌក៏ដូចជាចូលកាន់ព្រះវស្សាក្នុងបរិសមាវត្តសណៃបិណ្ឌបានបូជាព្រះធម៌ក្នុង
ียรติดาอันดามสมโลกอนโมทเนียในบัญชีระบาสมโลกกิเทตวามในบัญชยมอตาเวขยมกนาพระเกศบนพระกนมิจฉาควงวัดสลายบนแตมดับมุยพระองค์เตนอยเตียนบูตมาดองแต่ไอ้ควงเดินมาจีบวัดมันมองนะเจียมลบตะเจียดาวปุ่นสัตว์ญาเตียนสมสารนา